Góðan daginn, öllsumul. Mér var falið það vandasama verkefni hér í dag að halda tímaáætlun og hún strax komin við erum strax orðin eftir á og ég ætla að gera mitt besta til þess að vinna upp tíman. Það stór dagur hjá mörgum hérna í dag, fundir víða en að öllum öðrum ólöstuðum fundum þá þetta mikilvægasti fundurinn í dag. Það ákaflega gaman að sjá okkur svona mörg hér í dag. Það von á afar áhugaverðum erindum hér fram eftir degi. En áður en að hérna svona formlegri dagskrá og erindum kemur þá ætla ég að fá Jón Gunnarsson, ráðherra innanríkismála, sveitarstjórn og samgöngumála, ráðherra innanlandsflugs til þess að setja Málþingið. Gjörðu svo vel. Fundarstjóri, góðir fundarmenn og honorable guests from the Shetland Islands. Mér það sannur heiður að fá það tækifæri að setja þessa ráðstefnu, þetta Málþing hér innanlandsflug og sem almenningssamgöngur. Sérstaða innanlandsflugsins augljós í okkar samfélagi. Mikilvægi þess þarf ekki að deila Það voru framsýnir menn á sínum tíma sem að sáu möguleika flugvélarinnar í samgöngum og stofnuðu flugfélög. Við þekkjum þessa sögu, áratuga langa og flugið hefur þannig verið stundað hér í áratugi og það mun verða stundað ókomin ár og áratugi. Innanlandsflugið skiptir líka verulegu máli þegar það kemur að þjóðarbúskapnum. Það eru í þessari hátækni atvinnugrein mörg mikilvæg störf, bæði hér á höfuðborgarsvæðinu og út land, störf sem að skipta máli, þetta veltir miklum fjárhæðum. Við getum ekki verið án innanlandsflugs, þessi fámenna þjóð í þessu stóra landi. Í því landi staðan einfaldlega þannig að við erum oft við erfiðar aðstæður sem augljóslega getur hamlað flugi svona eins og gengur og því leyti mikilvægt að huga líka að flugvallargerðinni og nýjum staðsetningu jafnvel í því samhengi. En við búum líka við erfiðar aðstæður sem geta skapað erfiðleika í náttúrunni og hamfarirnar fyrir austan sem ég fór á síðustu viku og kynnti mér ágætlega eru því miður augljóst dæmi það. Ef við lítum á rekstur innanlandsflugsins þá það annars vegar rekið þannig að það eru flugleiðir sem eru reknar á markaðsforsendum, það að segja án beins stuðnings frá hinu opinbera og hins vegar það flugleiðir sem eru styrktar úr ríkissjóði. Þá ég að tala flugið sjálft. Þetta heilmikið framlag sem fer úr ríkissjóði inn í flugvellina rekstur þeirra. Í báðum tilvikum, í báðum þessu rekstrarformum eru fargjöld of dýr. Og þetta kristallast kannski enn frekar þegar við horfum til svona tilboðsmiða bara í aukinnar umferðar og í millilandflugi og því hvernig ferðakostnaður þar hefur lækkað með meiri tíðni og meira framboði. Ég mjög meðvitaður þessa stöðu og þann félagslega og efnahagslega ávinning sem hagkvæmar flugsamgöngur geta haft í för með sér, ekki síst fyrir landsbyggðina. Með því að tryggja greiðar og hagkvæmar flugsamgöngur þá fjárfesta stjórnvöld í mannauði, ef svo má orði komast, og verðmætum allt land. Þetta opnar aðgang íbúa landsbyggðarinnar að heilbrigðisþjónustu, sérhæfðri þjónustu, afþreyingu sem einungis í boði á höfuðborgarsvæðinu og á sama hátt opna góða flugsamgöngur leið fyrir ferðamann, hvort sem hann innlendur eða erlendur, til að ferðast til áfangastaði innanlands ef það hentar ferðalögum hans á öðru leyti.
Í félagsfræðilegri greiningu sem unnin var af frumkvæði innanríkisráðuneytisins árið 2014 var reynt að reikna út ábata samfélagsins af rekstri flugvalla á landsbyggðinni og innanlandsfluginu og hann var metinn á yfir 70 milljarða. Þetta er ekki litlar tölur. Þessi greining sýnir svo fram á þennan gífurlega ávinning sem er af því að efla og hafa öflugt innanlandsflug. Nú er að störfum starfshópur sem að skilar tillögum það hvernig við getum náð fram hagkvæmari rekstri í innanlandsfluginu, skilvirkari rekstri flugvalla sem skilar sér þá til neytenda í lægri flugfargjöldum. Formaður hópsins er Njáll Trausti Friðbertsson, alþingismaður, og með honum eru þau Jóna Árný Þórðardóttir, framkvæmdastjóri Austurbrúar, og Jón Karl Ólafsson hjá Ísafja. Þessi hópur hefur þegar tekið til starfa og honum er falið að fara yfir núverandi fyrirkomulag innanlandsflugsins, fara yfir hugmyndir að breyttu fyrirkomulagi og máta hvaða leikreglur geta skilað okkur mestum árangri. Það er gert ráð fyrir að tillögur þeirra taki mið af nokkrum sjónarmiðum, þar á meðal markaðslögmálin verði nýtt eins og kostur er til að ná áfram hagkvæmni við rekstur flugleiða og flugvalla. Verðlagning opinberra aðila verði eins gegnsæ eins og auðið er í flugvallarekstrinum. Nú ennfremur að innanlandsflugið stuðli að aðgengi landsmanna að þjónustu eða aðþreyingu sem einungis fæst á höfuðborgarsvæðinu og að þeir komist til höfuðborgarsvæðisins á innan við 3,5 klukkustund í ferðartíma. Nú jafnframt að þetta styrki atvinnurekstur á landsbyggðinni, til dæmis með góða aðgengi að sérfræðiþjónustu sem einungis er í boði á höfuðborgarsvæðinu. Nú eins fyrir þau fyrirtæki sem þurfa að leita út á land og þjónusta fyrirtæki þar eða sækja sér þjónustu þangað. Nú að innanlandsflugi þjónusti ferðamenn eins og bestur er á kosið með beinu flugi, tengingu við Keflavíkurflugvöll eða með núverandi fyrirkomulagi. Við sjáum aðeins vöxt í þessum efnum og ég held að felist í þessu mikil tækifæri. Það er miðað við að starfshópurinn skili áfangaskýrslu fyrir árslok. Hugmyndin var að reyna að ýta þessu á stað af fullum krafti í vetur. Þannig að við mættum sjá jafnvel eitthvað á niðurstöður í þessu strax á næsta ári. En það verður að koma í ljós þegar að slík uppnám er í pólitíkin á landsvísu hvernig okkur framvindur. Ég tel að hinn svokallaða skoska leið sem felur í sér að ríkissjóður taki þátt í farmiðaverði heimamanna með beinum hætti geti verið til þess fallin að styrkja búsetu. Og öflugt innanlandsflug spilar mjög stóran þátt í því og tækifæri landsbyggðarinnar liggja í því að auka á fjölbreytni í verðmætasköpun, í störfum og verðmætasköpun í fjölbreyttara samfélagi. Flugið er stór þáttur í því að gera landsbyggðinni kleift að stíga þau skref. Skoska leiðin er líka til þess fallin að auka samkeppni og það með þess að auka eftirspurn eftir flugsætum og þar við samkeppni. Nú eins og þið vitið að þó að það komi þessu máli ekki beint við að þá hefur verið mikið rætt staðsetningu og miðstöð innanlandsflugsins og í sjálfu sér á það ekki að hafa áhrif á farmiðaverð í framtíðinni hvaða leið sem verður farin í þeim efnum. En hitt er annað sem er órjúfanlegur hluti þess að efla innanlandsflugið og það er að búa sómasamlega aðstöðu fyrir flugfarþega hér á Reykjavíkurflugvelli ásamt í auðvitað út á landi og horfa til þeirra þátta en ekki síður fyrir starfsfólk hér. Aðstæðan er algjörlega óboðleg hér í Vatnsmýrinni og það er því unnið að því mjög markvissum hætti í samvinnu við Reykjavíkurborg og hagsmunaaðila að hefja framkvæmdir við nýja flugstöð á næsta ári. Ég vona að það gangi eftir, vegna þess að það er grundvallaratriði. Það er óháð í mínum huga því að hvar flugvöllurinn, hvernig innanlandsfluginu verður háttað, hvar hann er staðsettur í sjálfu sér. Þetta er þá bygging sem að má nýta fyrir einhver aðra starfsemi ef að menn komast að þeirri niðurstöðu að völlurinn eigi að vera í Hvassahrauni eða einhvers staðar annar staðar. Það er annar hópur sem hefur tekið til starfa varðandi staðsetninguna. Í mínum huga mun það taka langan tíma, mörg ár, að fjalla það hvort að við flytjum völlinn hér. Það er því alveg óboðleg þessi staða sem að starfsemi innanlandsflugsins hefur verið í á undanförnum árum. Þessi miðstöð innanlandsflugs
og málefni þessa flugvallar hér í Vatnsmýrinni í stöðugu uppnámi. Það er ekki boðlegt að yfirvöld hér í Reykjavík skuli bjóða okkur upp á það að vera með það á sinni dagskrá að þessi völlur eigi að flytja eftir nokkur ár. Slíkt er algjörlega óraunhæft og myndi hafa veruleg áhrif á innanlandsflugið. Og það væri þýðingarlaust að vera að tala eflingu þess ef að þau áfram gengi eftir. Það er því algjörlega skýrt í mínum huga að við þurfum að byggja flugstöð. Völlurinn er hér, þar til við tökum aðra ákvörðun það síðar, hvort hann fer eitthvað annað. Og þá var það algjörlega óháð þessu. Það mun að mínum mati taka mörg ár og kemur ágætlega fram í þeirri skýrslu sem að Þorgeir Pálsson, fyrrverandi flugmálastjóri, vann fyrir okkur í ráðuneytinu og skilað var núna bara á dögunum. Ég hlakka til að hlusta síðan á erindi frummælenda hér í dag. Ég þarf því miður að fara í kaffihliðinu. Það er stíf fundarhröð hjá okkur þessa dagana. Sveitarstjórnarmenn sem að þið eru auðvitað mörg hér að funda og það er eitthvað sem við tökum þátt í sveitarstjórnarráðuneytinu. Ég vil þakka ykkur öllum sem hafa látið ykkur máli varða og jafnframt ítreka að ég er bandamaður ykkar í þessu máli. Við skulum nýta innanlandsflugið og við skulum stuðla að auknum lífsgæðum fyrir alla Íslendinga, meðal annars með því að efla innanlandsflug. Ég segi þar með þessa ráðstefnu setta. Kæra þakkir fyrir þetta, Jón. Ég held að það geti verið hægt að komast betur orði heldur en þetta fyrir þennan hóp. Náttúrulega argasti dónaskapur að mér að kynna mig ekki hérna áðan. Ég er alltaf heima hjá mér og þar þekkja mig flestir. Ég heiti sem Kristján Þór Magnússon og er sveitarstjóri í Málþingi og ætla að vera hér tímavörður fram eftir degi. En við skulum vinda okkur í erindin og það er Jóna Árný Þórðardóttir sem er framkvæmdastjóri Austurbrúar á Austurlandi sem ætlar að flytja hérna fyrsta erindið, innanlandsflug sem almenningssamgöngur. Gjörðu svo vel. Mér langar aðeins bara til að kynna þig til leiks. Hún vinnur sett fyrir Austurbrú SES en tilgangur þess er að vinna að hagsmunamálum íbúa, sveitarfélaga, stofnana og fyrirtækja á Austurlandi og veita samræmda og þverfaglega þjónustu tengda atvinnulífi, menntun og menningu. Jóna, gjörðu svo vel. Komið all blessuð og sæl og ég vil þakka ykkur öllum fyrir að koma. Það er virkilega ánægjulegt að sjá hvað eru margir sem vilja kynna sér þetta málefni hér í dag. Ég er búin að vera svo heppin núna undanfarin misseri að vinna með öflugu fólki hjá atvinnuþróunarfélögunum á landsbyggðinni sem og Byggðastofnun, auk grasrótarinnar að undirbúningi þessa málþings. Þetta málefni nefnilega snertir svo ofboðslega marga. Ég ætla að byrja aðeins að svara spurninginni af hverju fljúgum við. Tími okkar er mikilvægur fyrir flesta nútíma Íslendinga, þá er þetta yfirleitt eitthvað sem er verulegur skortur á. Ferðatíma horfa margir á sem dauðatíma. Það er tími sem nýtist ekki í aðra þætti á meðan ferðast er. Ef ég tek bara sem dæmi að íbúa Breiðdalsvík er yfirleitt búin að ferðast í klukkutíma áður en hann mætir á völlinn til að fljúga. Ferðalag með akstri, flugi og biðtíma er því orðið hátt í 3 tímar. Öryggi, ferðalög eru áhættusöm en flugið er einn öruggasti ferðamáti sem í boði er. Umferðarþungi hefur aukist gríðarlega og með bæði þeim hættu sem því fylgir, sem og þeim ferðatöfum sem að menn verða var við þegar við nota samgöngukerfið í dag. Ferðaþægindi fyrir marga er bara erfitt að sitja í bíl í marga klukkutíma. Þú þarft ekki vera 2 ára barn bundið í bílstól til þess að upplifa það að langar bílferðir reyna á þolrifin. Hvaða aðra ferðamáta höfum við? Einkabíllinn er okkar helsti ferðamáti og við erum ekki með hraðbrautakerfi sem er víða þekkt í öðrum löndum, enda sjáum við það kannski á akstursmáta margra af okkar gesta. Við erum með almenningsvagnakerfi sem á að tengja saman landshluta en það er mjög ófullburða, auk þess sem það er jafnvel tímafrekara heldur en einkabíllinn.
Ferjur eru náttúrulega nokkrum stöðum á landinu og eru gríðarlega mikilvægar samgöngutengingar þar sem þær eru. Lestir eru ekki til á Íslandi í dag, en þegar við berum okkur saman við önnur lönd, þá eru þær oftar en ekki stór hlekkur í samgöngukeðju þeirra landa. Við slepptum þessum kafla í okkar þróun og kannski bara á hann eftir að koma í einhverju tilfellum. Miðað við þau erindi sem voru flutt á samgönguþingi í síðustu viku, þá er ekki framundan einhverja tækniframfarir sem að fara að leysa innanlandsflugi af hólmi sem fljótlegasta, öruggasta og þægilegasta samgöngumátann. Íbúi búsettur á Ísafirði verður áfram 450 km frá Reykjavík og það er ekki alveg hlaupið að því að keyra þá vegalengd. Vandinn er að það er einfaldlega of dýrt að fljúga til að íbúar á landsbyggðinni nýti það í þeim mæli sem þyrfti. En af hverju erum við að velta þessu fyrir okkur? Við erum öll að reyna að byggja upp sem hérna erum, að byggja upp búsetugæði. Til þess að fólk sé ánægt með búsetusvæði sitt, þá þarf það að upplega ákveðin búsetugæði. En hvað eru búsetugæði? Í þessari félagsfræðilegu greiningu sem að Jón myndist á hérna áðan, þá var horft til 6 þátta í þessu samhengi. Heilsa og öryggi eru talið mikilvægast fyrir búsetugæði, þar á eftir koma menntun og menntunarmöguleikar, staðbundin atvinna og atvinnumöguleikar, aðgengi að þjónustu, möguleiki til að rækta fjölskyldutengs og loks aðgengi að menningu og afþreyingu fyrir íbúa. Ef við hugsum samgöngur og þá sérstaklega flugsamgöngur, því þær eru hér til umfjöllana, þá tengjast þær öllum þessum grundvallarþáttum búsetugæða og það skal ekki undra neitt að samgöngur séu okkur íbúum landsbyggðanna svona mikilvægar. Við munum á eftir heyra flutt erindi sem snúa þessum atriðum og mikilvægi þess að innanlandsflug sé með þeim hætti að íbúar hafi efni á að nýta það sem samgöngumáta við höfuðborgina sína og þannig fullnýta sín búsetugæði á landsbyggðinni. En hvernig er staðan í dag? Ég held að það sé engar deilur það að Reykjavík er lykil þjónustu og stjórnsýslusvæði á Íslandi. Hvernig má það annað vera? Höfuðborgin sjálf. Það þýðir að við höfum ýmislegt þangað að sækja, margt af því sem við viljum flokka sem búsetugæði okkar á landsbyggðinni getum við ekki nýtt nema í höfuðborginni. Og af þeim sökum þarf aðgengi að borginni að vera fljótlegt, öruggt og þægilegt. En hvernig hefur þróunin verið? Hérna sjáum við fjölda flugleggja sem tengjast innanlandsflugvöllunum á landsbyggðinni. Ég er með Reykjavík fyrir utan sviga því að hann er líka nýttur töluvert sem millilandaflugvöllur. Við erum með færra fólk í flugi í dag en við vorum með 1997. Það í sjálfu sér umhugsunarvert. Og við sjáum að við lok síðustu hagsveiflu sem náði að hámarki 2007, þá var mun meira fólki í vélunum heldur en það er í dag. Það er alveg ljóst að nýting á flugi fylgir hagsveiflum og því er áhugavert að sjá að við erum ennþá 130.000 flugleggjum frá því sem nýtingi var á innanlandsfluginu 2007. Og sem til að setja í samhengi, það er 2,574 seta vél á dag í heilt ár. Það er það sem vantar í kerfið miðað við það sem það var 2007. En af hverju er verðið svona hátt? Það er nú eitt af því sem að við þurfum að velta fyrir okkur. Við erum, markaðurinn í kringum innanlandsflugvöllinn á landsbyggðinni eru 60.000 manns á mjög stóru dreifðu landsvæði. Þetta eru því örmarkaðir. Það er ekki samkeppni á neinum þeim flugleiðum sem eru í innanlandsflugi í dag og við munum á tíð að það var samkeppni hérna fyrir nokkrum árum síðan og það var komið ljós að það var ekki rými fyrir 2 flugfélög á sömu leiðinni. Það er hár fastakostnaður í þessum bransa og breytilegi kostnaðurinn er hár líka sökum þess að flugleiðir stuttar. En hvað er hægt að gera? Skoska leiðin er allavega eitt af því sem hægt væri að gera. Og ef þið farið, hún annarlega er hérna frá Byggðastofnun, það er sem sagt ákveðið svæði sem inniheldur minnisblað sem er svokallað spurt og svarað. Það er svona ákveðin samantekt sem starfshópurinn sem stendur á Málþinginu setti saman. Og þar erum við búin að reyna að svara svona þeim spurningar sem við höfum gjarnan fengið í tengslum við þessa skosku leið. Einnig er þar minnisblað frá samgönguyfirvöldum í Skotlandi sem snýr að þessari leið. En skoska leiðin eða Air Discount Scheme gæti til dæmis verið þessi nýja nálgun. Frá því ég kynnti hana fyrst í maí 2016 eða fyrir 1,5 ári hefur umræðan hana aukist og er þetta Málþing liður í því að auka þekkingu á þessari leið enn frekar.
Ég ætla að styrkla aðeins á stórum innihaldið, bara til þess að koma mönnum af stað. En skoska leiðin heimil og byggir á grein 51 í reglugerð frá Evrópusambandinu nr. 651. Hún var fyrst sett á fót árið 2006 og hefur verið framlengd allakvöldu síðan á 3–4 ára fresti. Stuðningurinn snýr beint að neytendunum með lögheimili á skilgreindu svæðum og rökstuddur sem stuðningur á félagslegum grundvelli til þess að jafna þann aðstöðumun sem búa við það að vera langt frá aðal efnahags-, stjórnsýslu og þéttbýlissvæði landsins. Stuðningurinn á ekki við fyrirtæki eða þá sem ekki eru með lögheimili á viðkomandi svæði. Þannig að þetta jöfnunaraðgerð til þess að jafna út ójafnvægi sem á sér stað eða til staðar á öðrum sviðum. Skoska leiðin byggir á nokkrum svona lykilatriðum. Flugfélögin halda sína verðlags- og fargjaldauppbyggingu en farþegi fær 50% afslátt af miða þannig að hvati áfram til að nýta ódýrasta fargjaldið sem í boði. Það sett upp ákveðið samkomulag á milli flugfélaga og stjórnvalda svo þau hafi heimild þess að bjóða upp á afsláttinn. Og farþeginn þarf að sækja aðild að stuðningsumhverfinu, einhvers konar rafræna aðgang sem byggir á lögheimili. Þetta eigum við allt saman til öll þessi kerfi í okkar íslensku samfélagi. Við erum með lögheimili, við erum með ýmsar eftirlitsstofnanir, þetta allt saman til hér. Skoska leiðin sett upp í þessu samhengi sem viðbót við það kerfi sem þegar til staðar í innanlandsflugi og í samstarfi við flugfélögin sem starfa á þessum markaði í dag Iceland Connect, Norlandair og flugfélaginu Erni. Þá settust við niður og reiknuðum út sirka hvað þetta myndi kosta. Og miðað við okkar útreikninga þá áætlaður kostnaður við skosku leiðina í íslensku samhengi á milli 600 og 800 milljónir króna á ári. Kostnaður myndi vissulega markast á nýtingu og flugverður áfram næmt fyrir hagsveiflum en þó í minna mæli en áður. Líklegt að aukningin yrði á nýtingu og flugi og því líklegt að ef eftirspurnin byggist verulega upp þá myndi þessi fjárhæð hækka eitthvað en á móti kæmi hugsanlega aukin sætanýting, betri tíðni og annað slíkt sem byggjur undir stöðugra umhverfi fyrir alla notendur, ekki bara íbúa landsbyggðarinnar sem myndi hafa aðgang að skosku leiðinni. Þetta gæti jafnvel í einhverjum tilfellum leitt til samkeppni og þá lægra flugs fyrir alla í heild. En spurningarna sem við viljum spyrja okkur til þess að byrja með hvort þetta sé lausn sem getur hjálpað okkur þessum vanda sem við erum í og ég held að það sé til hennar horft orðið í dag. Spurning hvort við þurfum að aðlaga hugsanlega eitthvað í tengslum við íslenskar aðstæður og síðan kannski stóra spurningin hægt að fjármagna hana. Og kannski lokum verður innanlandsflug með mögulega þessari eða svona aðgerð skilgreint sem hluti af okkar almenningssamgöngukerfi. Og takk fyrir. Takk kærlega fyrir þetta Jón Árný, bæði afar áhugaverð og einföld leið sem verið að bjóða hér upp á og við munum fjalla hér betur núna í næstu erindum. Næsta erindi ber titilinn Hagur Íslands, ekki bara landsbyggðarinnar. Ívar Ingimarsson titlaður hér talsmaður grasrótarinnar. Hann var mikil fyrirmynd minna kynslóðar, okkar sem fylgdist vel með fótboltanum. Hann fyrrverandi knattspyrnumaður og búinn að vera ötull talsmaður ferðaþjónustunnar á Austurlandi eftir hann flutti aftur í heimahagana fyrir einhverjum árum síðan eftir 18 ára dvöl í boltanum. Ég hlakka til að heyra hvað hann hefur að segja. Gjörðu svo vel. Það fá aðstoð við þetta. Hvað er það sér? Ívar, sama. Þarf ég að fletta glærunum sjálfur? Heyrðu, já, það væri betra. Takk fyrir þetta. Heyrðu, bara
Takk hérlega fyrir að fá að vera hérna með ykkur og ræða þetta bara mikilvæga samgöngu og byggðamál sem að innanlandsflugið svo sannarlega Eins og kom fram í kynningunni þá ég hluta af þessu grasrótarhópi sem heitir Dýrt innanlandsflug þín upplifun sem í dag Facebook-hópur með 8.410 manns sem að akkurat núna. Og fjölgum það hátt á annað 100 bara síðan í gær, þannig að fólk að sýna svo mikinn áhuga. En ég ætla ekki að vera að eyða ykkur miklum tíma í annað heldur en að byrja á þessu og því ég hef ýmislegt að segja og þetta á ég svolítið erfitt að vera stuttur, en ég skal bara reyna. Staðreynd, innanlandsflug dýrt og ekki á færi almennings að nýta sér. Sem dæmi fargjald milli Egilsstaða og Reykjavíkur, þá það 50.000 krónur fram og tilbaka. Fyrir 4 manna fjölskyldu með börn 12 ára eldri væri það 200.000 krónur sem þyrfti að greiða til dæmis til að kíkja á landsleik á höfuðborginni eða í höfuðborginni. Dýrt innanlandsflug hamlandi fyrir landsbyggðina sem sækir þjónustu, afþreyingu og aðstöðu til höfuðborgarinnar. Dýrt innanlandsflug gerir svæðin fjærst höfuðborginni ósamkeppnishæf fólk og fyrirtæki. Sú manneskja sem hefur orðað mikilvægi innanlandsflugs hvað best að mínu mati Jenny Sigurðarsson, fyrrverandi forstjóri Alcoa. En hún sagði að fljúga á ekki vera lúxus þegar maður býr í stóru landi með fáa íbúa þar sem þjónustan ekki sama á milli svæða. Og þarna finnst mér Jenny hitta einmitt naglann á höfuðið með þessari setningu. Því það nefnilega þannig að þjónustan alls ekki svo eins á milli svæða og að opinber þjónusta hafi byggst upp fyrir sunnan einungis ákvörðun og stefna sem hefur verið fylgt í fjölda ára og hefur valdið þeirri skekkju sem við sjáum í dag meðal annars á búsetu. Þetta semst ekkert náttúrulögmál, þessu hægt að breyta. Það ekki erfitt að færa rök fyrir því að þessi skynsamlegt að hafa mest og bestu þjónustuna þar sem flesti búa. Stærstu rökin væntanlega hagfræðileg. Ég meina við höfum ekki pening til að hafa allt aðstæðar og þá getur það verið hátæknisjúkrahús, Laugardalsvöllur, Þjóðleikhús, Harpa, Alþingishús, Leifsstöð eða ráðuneytastofnanir sem að fólk víða í kringu land hefur ekki efni á að koma hingað til þess að nýta sér. Ég held að skilji þetta allir, en það sem gleymdist bara að gera ráð fyrir í þessari jöfnu var þá að það fólk sem hefur hagrætt og tekið það á sig að segja, ok, við skiljum þetta þarf ekki að vera Reykjavík, þetta þarf ekki að vera út allt land. Það gleymdist bara að gera ráð fyrir því að það hefði efni á að komast til Reykjavíkur. Það má vel vera að þessi stefna hafi gengið fyrir kynslóðun undan minni þar sem að lífið var saltfiskur, en þetta bara ekkert að gangi í dag. Kynslóðin mín og kynslóðin sem kemur á eftir bara ekkert að sætta sig við þetta. Hún vill ferðast, hún vill hafa fjölbreytt samfélag í kringu sig og það að vanta víða utan á landi og þess vegna sjáum því unga fólki hverfa frá þessum stöðum og meðal annars til dæmis býr ekkert af mínum skólasískinum lengur á Austurlandi og ég held að þetta eigi við ansi marga minni kynslóð. Þetta svolítið staðan á Austurlandi. Á síðustu 30-40 árum hefur fækkað í litlu bæjum og þorkuðum og allt í kringu landið og það tengist náttúrulega svona hagræðingu og tæknivæðingu í sjávarútvegi. En það einstaka kjarnar sem halda sínu þó heildarfækkun sé nánast allstaðar. Ég meina við getum tekið undantekningar eins og Akureyri og einhverju hluta til Egilsstaði. En þetta svona meginreglan. Og því mikilvægt að styrkja þessa kjarnar svo byggðirnar í kringu þá geti haldið áfram að nærast af þeim. Hér sjáum við bara tölur til 2015 fyrir austan og þetta bara sýnir það að meðan að fjölgar á Íslandi cirka 16-17% á landsmiðatali, þá þarna fjölgun 3,5%. Þetta einhvers staðar í kringum 400 manns síðan 1998. Þetta náttúrulega nánast stöðum. Þessi fækkun hefur eðlilega margvísleg áhrif. Einu þau að þjónusta einkageirans og hins opinbera dregst svo alltaf saman, þannig að þetta verður svona ákveðin spíral niður á við og það dregst úr og svæðin verður ekki samkeppnishæf. Og ég held að sé ekkert gossip hjá mér til dæmis núna að svona nýjustu fréttir austan til dæmis að Bíkó sé að loka og húsasmiðjan jafnvel líka á Reyðarfirði. Maður sem þekki vel innan stjórnmálanna sagði mér að þegar ráðherrar væru komnir út á land snerist allt tal að það yrði að búa til vinnu. Vinna. Þetta einmitt hluti af vandanum því að þetta meðalið sem hefur einblent á.
búin til eitthvað stórt sem bjargar öllu í staðinn fyrir að einbeita sér því að skapa fjölbreytt umhverfi þar sem fólk vill búa og getur skapað sín eigin vinnu og eigin tækifæri. Með því ég alls ekki að gera lítið úr því að búa til vinnu, en í dag þjónusta og afþreying ekkert síður mikilvægt fyrir fólk. Og þeirri hlið hefur bara því miður ekki verið sinnt. Það þarf að búa til samfélag í kringum vinnuna, samfélag sem byggir á fjölbreytileika og hreyfanleika og með möguleika á að vera í sambindi við vin og fjölskyldu og í kringum fjölbreytta afþreying og þjónustu. Og aftur svo ég vitni í hana Jenni, en hún sagði 2014 við Austurklukkan, mikla fjarlægðir og dýr ferðalög frá stórfjölskyldunni gerir alkófa fjarðalár erfitt fyrir fyrirtæki að fá til sín starfsfólk og halda í það. Og hún bætti við, helmingur starfsmanna fjarðaráls flokkast undir sem aðfluttir og af þeim eru 60% úr Reykjavík. Það eru starfsmennin sem eru óánægðastir með, eða það sem starfsmennin eru óánægðastir með fjarlægðin frá stórfjölskyldunni. Þessi skiptir starfsmennina máli verður að kostnaði fyrir okkur. Fjarlægðin ekki 1300 kílómetrar, heldur 100.000 krónur sem það kostar mig og mína að fara suður. Málið að til fjöldra ára hefur Alcoa niðurgreitt flug fyrir sína starfsmenn. Því þeir vita að þeir geta ekki mannað verksmiðjuna án þess. Og því segi ég, það eitthvað skrítið að fjölga ekki á Austurlandi og að fjórðungurinn geti ekki mannað sig án flugs með svipuðum hætti. Svona í framhaldi af þessu, það ætlast til þess að fólk þurfa að keyra 18 tíma til að mæta fundi, það ekki hægt að ætlast til þess að fólk keyri 18 tíma til að mæta fundi eða ráðstefnu sem þessa. Landsleik, leikhús, læknatíma eða hitta vini og fjölskyldu, það bara ekki raunhæft. Og fólk sættir sig ekki við þetta og þess vegna segi ég, þrátt fyrir að búa þar, að Austurland sé ekki samkeppnishæft fólk og þetta á líka við svæði eins og Vestfirði og stóra hluti á Norðurlandi. Skýring, einhvern tímann á ævinni skapar svo stað að þú ert nauðsynlega á höfuðborgina harma. Og ég hef svolítið skipt þessu upp í 3 stig. Þetta þannig að þú ákveður sjálfur einhvern tíma að fara að mennta þig. Maður segir við börnin sín standið ykkur vel í lífinu, náðu þið árangri, nýtið þau tækifæri sem til staðar og oft á tíðum eru aðstæður ekki til staðar á þeim svæðum sem þú ert. Og unga fólki fer í menntaskóla og mennta sig og þá nú oftar ekkert annað búið eftir menntaskóla heldur farið til Reykjavíkur eða til Akureyrar. Og þetta akkúrat á þeim tíma sem að þá börnin okkar eru þeim hugleiðingum að ná sér í maka og þeir eru þá í yfirgnæfandi tilfelli ekki af því svæði sem eru á. Og þegar námið jafnvel búið, þá kemur svo dilemma hvar við að búa. Maginn segir, ég vil vera í sambandi við fjölskyldunum mína, þá skulum við strika út Austurland sem dæmi. Þannig að það það fyrsta. Í annað lagi, ef þú varst einn af þeim fáu, vitleysu segi ég stundum, sem ákvaðst að koma tilbaka eftir námið eða fluttir aldrei, þá mun líklega koma því að börnin þín flytji suður, vegna þess að hringurinn endurtekur sig. Og þá þarf maður að spyrja sig, þegar börnin manns eru farin, þá þarf maður að spyrja sig, vill ég vera í samskiptum við þau? Hvernig ætla ég að gera það? Sætti ég mig við að borga 100.000 krónur fram og tilbaka fyrir mig og konuna mína til að sjá börnin mín og vonandi barnabörnin mín. Margir nýta tækifæri á þessum tíma meðan eru ennþá á góðum aldri og flytja. Svo það þriðji fasinn, þegar þú ert svona komin af besta skeiðinu og ert að spá því hvar þú vilji búa og þá viltu væntanlega vera næst heilbrigðiskerfinu og þeirri þjónustu sem það til staðar og þá fara margir líka. Og þess vegna vil ég meina að á þessum 3 stigum missum við fólkið okkur í burtu og til þess að breyta þessari þróun þurfum við að gera eitthvað því það sem við erum að gera í dag ekki að virka. Það alveg augljóst. Og þá þarf að bæta aðgengið að höfuðborginni og þar getur innanlandsflugið spilað alveg gríðarlega stórt hlutverk og snarbreytt aðstöðunni. Hverju myndi innanlandsflug sem almenningssamgöngur breyta? Við gerðum könnun með þeirra sem eru skráður á Facebook síðan okkar dýrt innanlandsflug og það sem kom út úr því var það að meðalverði sem fólk var tilbúið að greiða frá flugi til Egilsstaða til Reykjavíkur, það sem fannst sanngjarnt og rétt, var 15.900 krónur. Og það segir sig alveg skýrt og gleinað með því að það mikil gjá milli þess sem fólk telur rétt og sanngjarnt að borga og það sem menn eru að borga í dag upp í 50 og eitthvað þúsund krónur. Það Jóna að borga 51.000 krónur núna þegar hún kom til Reykjavíkur. Þannig að vissulega eru svona, afsláttarfargjöld og ýmislegt sem boði, en því miður þá það bara svona hálfgert lottó, eins og ég segi, að fá það. Almenningssamgöngur þurfa að virka þannig að þú getur gengið að þeim alltaf. Hvaða áhrif myndi það hafa?
að lækka innanlandssamgöngunar. Ég meina bættar samgöngur auka lífsgæði, bætt aðgengi að heilbrigðisþjónustu, bætt aðgengi til þátttöku í íþróttum og viðburðum, bætt aðgengi og verið betri tengslum við fjölskyldu og vinu og annað lykilatriði, það hækkun fasteignaverðs. En í dag erum við algjörri klípu meðal annars á Vestfjörðum og Austurlandi vegna þess að fasteignaverð larra heldur en byggingarkostnaður. Þar af leiðandi ekkert byggt. En það vita allir að bættar samgöngur hækka fasteignaverð. Þannig að ég kem aðeins að því síðar. Fyrir það fyrsta myndi nýtingin stóraukast. Það sáum við í þeirri könnun sem við gerðum. En fólk inn á síðunni hjá okkur sagðist að myndi nota flugið, sem sagt 7 flug á ári oftar heldur en það gerði í dag. Ef það flug aldrei, sagðist að myndi fluga 7 sinnum oftar. Ef það flug 10 flug, þá myndi það fara 17 sinnum. Þannig að þetta er gríðarlega mikil aukning sem myndi koma inn í kerfið. Íþróttastarf í dag mjög langt frá höfuðborginni og gríðarlega mikill ferðakostnaður sem þar í dag. Þetta er dæmi hjá meistaraflokki Hattar og þá erum við bara að tala um meistaraflokkana og annan flokki. Við erum ekkert að tala um alla yngri flokkana því að börnin okkar setjum við bara í rútur og látum keyra í 8 til 10 tíma til þess að spara. Við erum að tala um 6,7 milljónir. Meistaraflokkanir á svæðinu bara í fótbolta, ef við tökum Fjarðabyggð, Huginn, Leikni og Hött, þá er þetta einhvers staðar í kringum 26 milljónir. Og þau eru að tala um svæði sem kannski svipað stórt og, valsvæði. Þannig að þetta er gríðarlegur peningur sem lekur út hjá okkur sem við getum verið að nota í marga þarfari hluti heldur en það. Og dæmi svona breytingu líka sem hefur orðið vegna fækkunar í fjórðungunum. Þegar ég var 12-14 ára, þá gátum við spila fótbolta, 11 manna fótbolta á Djúpavogi, Breiðdalsvík, Stöðvarfirði, Fáskrúðsfirði, Reyðarfirði, Eskifirði, Seyðisfirði, Vopnafirði og Egilsstöðum. Í dag bara samfélagsmyndin allt önnur. Við höfum 2 lið sem bjóða upp á lið í öllum flokkum. Það er Höttur Egilsstöðum og það er Fjarðabyggð. Og hvað þýðir þetta þá fyrir krakkarna okkar úlingana? Spila Höttur, Fjarðabyggð, Höttur, Fjarðabyggð, Fjarðabyggð, Höttur. Þetta er hundleiðilegt. Þannig að það sem gerist að við þurfum í auknum mæli að flytja krakkarna okkar suður til Reykjavíkur til þess að fá einfaldlega bara verkefni við hæfi. Þannig að aftur bara breytt samfélagsaðstaða, búin að snarbreyta því kerfi þegar lífið var saltfiskur og menn svo sem fóru bara ekkert út úr sínum fjörðum. Þetta var svona eitt dæmi það, en hitt dæmi sem í gangi núna, við tókum að gamni saman það sem að gerast í dag. Þetta er 5. flokks dæmi, þetta er félagi minn sem meðal annars í dýrt innanlandsflug. Þeir tóku saman aksturinn að fylgja einum flokki í 5. flokki kalla og hann hélt mjög ítarlega dagbók yfir þetta og hann algjör Excel kall. 5.003 kílómetrar keyrði hann á fjölskyldubílum og aksturstíminn sem hann var við stýri, þá hann ekki talað um að bíða eftir leikjum eða þeir eru sturtuð annað slíkt, voru 62,5 klukkustímar og aksturskostnaður bara við þessa biðrur var 150.240. Þetta þarf svo að margfalda með 4 til 6 til þess að ná heilu liði. Þannig að þetta er svona dæmi það sem er að vesenast í dag og margar af þessum 5.003 kílómetrum ég viss hann hefði viljað geta tekið í flug og sparað eitthvað af þessum tíma þar. Já, ég kom langt á undan með þessum glærum en allavega, ég ætla að taka þessar glæri hérna tilbaka. En sérfræði og heilbrigðisþjónusta. Fólk út á landi veikist og þarf að sækja sér læknis- og sérfræðiþjónustu til höfuðborgarinnar. Það ætti ekki að koma neinum óvart. Við erum öll svona með svipað blóð í æðum okkar og ég vil nú meina það að við séum meira og minna undir sama fólkinu komið. Þannig að það ekki að vera að skipta okkur mikið upp frá landsbyggð til höfuðborgar. Við erum öll meira og minna eitt. En hérna er eitt dæmi sem aðalega til dæmis sem misti framan af fingrið, misti fingur og höndina á honum skemmdist. Þetta las ég þekki ekki hennar mann, en þetta las ég bara í fréttum og ég viss einhver hafi séð þetta. Hann missi framan af fingur annarra handar og hendina á honum skemmist einnig. Hann þarf að vera í sérhæfða þjónustu hér til Reykjavíkur til þess að láta laga þetta, af því það ekki boðið í hans fjórðungi. Hann búinn að fara 18 sinnum til Reykjavíkur út af þessu þegar hann hefur samband við Sjúkratryggingar Íslands og þeir hafa notabene leyfi til þess að borga 2 ferðir. Því var hafnað að bjóða honum fleiri ferðir, þó að þessi heimild til þess. Úrskurðarnefnd tók þetta fyrir líka og hafnaði á forsendum einhverjar reglugerðar frá 2004. Því að máli var það
að þetta þótti ekki nógu alvarlegt. Og maður svona velti því fyrir sér, það virkilega þannig að þó fólk missi putt út á landi og geti ekki notað það, þá bara skipti það engu máli af því við höfum ekkert við þetta að gera. Ég veit þetta er ríkt dæmi og kannski astnalega sagt, en spáið í allt annað sem undir þessu. Þetta sé 2 mínútur eftir. Ég bara rétt hálfnaður. Þetta svolítið sláandi dæmi líka. Þetta fasteignamarkaðurinn svolítið eins og þetta eru íbúðir eftir landsfjórðungum og mér finnst þetta svona sýna ágætlega það ok, það er verið að tala að niðurgreiða eitthvað og ástæðan í því bara það er ástæða fyrir því. Það þarf að leiðrétta ákveðna skekkju sem í gangi. Þið sjáu hvað allir búa og hvað hefur verið að gerast annars staðar. Þannig að það er gríðarlega mikið óvægi milli landsbyggðar og höfuðborgar hvað var fasteignaverð eins og kom inn á áðan og að ég alveg sannfærður það til dæmis ef þessi leið kæmi á þá myndi fasteignaverð á Egilsstöðum sem dæmi örugglega, ég segi bara ekki staðið að myndi hækka 50% og í dag það þannig að það munar örlítið upp á það að byggingarkostnaður og fasteignaverð fari yfir byggingarkostnað. Þannig að í dag ekkert verið að byggja fyrir það fólk sem langar að flytja austur. Þannig að aftur erum við þarna í vítahring. Og þetta ástand ekki gott fyrir einni neitt. Ég alveg bara sannfærður það að það fólk hérna í Reykjavík sem býr í 3-4 herbergja íbúð með 5-6 manna fjölskyldu sem hefði alveg áhuga á því að flytja út á land og þeirra kostir myndu nýtast mun betur þar. Þetta svona byggðar íbúð frá 2007, 7.568 á höfuðborgarsvæðinu. Það eru -2 á Vestfjörðum, nú veit ég ekki hvað gerðist þar, en þetta samkvæmt opinberum tölum. Norðurland eystra standið sig betur og á Austurlandi á 10 árum búið að byggja 57 íbúðir. Á Egilsstöðum sem dæmi núna, sem stæðsti einstaki byggðakjarni á Austurlandi og hefur sýnt sig að ungt fólk hefur viljað og reynt, margir sem ég þekki í kringum mig hafa flutt þangað. Það er 1 hús í byggingu. Lítið í kringum ykkur hérna á höfuðborgarsvæðinu. Það eru byggingakranar hérna út allt. Þetta er ástæðan fyrir því að það er ákveðin skekk í kerfinu og það ætti ekki að þurfa fólk að sannfæra það að það þyrfti að gera eitthvað til þess að breyta þessu. En já, takk fyrir kom þarna, þá ég á rétti leiðir. En svona að lokum. Í þessu erindi hef ég reifað nokkrar stóru áskorunum sem við tökumst á við sem búum út á landi og hvernig innanlandsflugið gæti orðið stór hluti af breytingu til batnaðar. Ég á því að ef innanlandsflugið skilgreind sem almenningssamgöngur og verðlagt að fyrirmynd skosku leiðarinnar það mest og besta byggðaraðgerð sem hægt að fara í. Hún fær, hún kostar lítið í hlutfalli við aðrar samgöngubætur og henni hægt að koma á strax ef það pólitískur vilji fyrir því. Þar sem þjónusta aðstoð og afþreying í raun misskipt á milli svæða finnst mér rangt og jafnvel niðurlægjandi að tala niðurgreiðslu á innanlandsflugi. Heldur mikið frekar að hér séu mótvægisaðgerðir að ræða eða fjárfestingu í samgöngum til að vega upp á móti skekkju til búsetu sem þessi stefna samþjötnum og hagræðingu hefur valdið. Takk fyrir mig. Já, þetta erindi var af 30 metrum stöngininn, það alveg hægt að orða það bara þannig. Þakka ég kærlega fyrir þetta, Ívar, og ég tengdi margt við þetta. Við smellum reglulega upp aldurspíramídanum eða aldursdreifingunni og samsetningunni í okkar samfélagi upp og mittið á þeirri ágætu mynd einmitt okkar kynslóð, okkar Ívars. Það vantar auðvitað allt og marga inn í samfélagin af okkar aldri. Næst hingað upp hins vegar Katrín Halldóra Sigurðardóttir, leikkona. Og þetta svo skemmtilegt æviágrip hérna, þetta á borðanum ykkar, ég ætla að fá að lesa það bara. Hún leikkona útskrifuð leiklistabraut við Listaháskóla Íslands vorið 2015. Áður stundaði hún söngnám við Complete Vocal Institute í Kaupmannahöfn og á jazz- og rockbraut í tónlistarskóla FIH. Katrín tók til starfa hjá Þjóðleikhúsinu strax eftir útskrift úr leiklistanáminu og þekktust Katrín Halldóra sennilega fyrir hlutverk sitt sem Ellie í samnefndri sýningu í Borgarleikhúsinu. Katrín Halldóra einn af stofnendum Improv Ísland og auk þess kennari á Spuna námskeiðum og hún auðvitað uppalin á Neskaupstað
Gjörðu svo vel, Ellý, Katrín. Ég er ekki með tölvu. Komið í sæl og blessuð. Ég ætla nú ekki að taka lagið fyrir ykkur hérna. Ég ætla að tala innanlandsflug sem, almenningssamgöngur. Mér þykir rosalega vænt að fá að tala hérna vegna þess að fyrst þegar Jóna hringir í mig og spyr mig hvort ég væri til í að tala hérna þá hugsaði ég hvað á ég að tala ég var nú ekki alveg viss það. En svo auðvitað að því ég er brottfluttur Norðfirðingur, ég var svo heppin að fá að alast upp á Austurlandi, þá hef ég auðvitað fullt að segja. Og þannig ég ætla að byrja að segja takk fyrir að bjóða mér að tala hér. Það er ekkert svo langt síðan ég bjó fyrir austan. Ég flutti 2008 suður en var búin að búa á Neskaupstað síðan 1999 og þannig ég þekki það hvernig það er að vera unglingur á Austurlandi og það getur verið bara, sko það er yndislegt að alast þarna upp og æðislegt en eins og fyrir mig sem átti mér alltaf þann draum að vera leikari og var með þá hugmynd alltaf í kollinum, hún óx aldrei frá mér, að fyrir mig á Austurlandi þá upplifði ég rosalega mikla einangrun, að geta ekki sko, það var ekki hlaupið að því að fara suður og sækja leiksýningar og annað sem að myndi styðja mig í minni svona hugmyndum það hvað ég ætlaði að verða þegar ég var orðin stór. Og ég held að ég geti talað fyrir mjög marga að það er svo margt sem að er svo ótrúlega gaman að sækja til Reykjavík þótt að maður búi fyrir austan. Og ég er bara að leika í sýningu sem er mjög vinsæl í dag og það er ofboðslega mikill stuðningur og skemmtilegt að fá fólkið að austan sem maður þekkir út allt, sem að kemur á sýninguna. En svo fæ ég líka alveg rosalega mikið af símtölum og skilaboðum frá fólki sem er að skipuleggja rútuferðir og að það getur ekki hugsað sér að koma suður yfir eina helgi á leiksýningu því þetta myndi hlaupa á mörg 100.000 krónum. Þannig að það eru mjög margir sem hefðu ofboðslega gaman að geta komið suður, sækja viðburði og geta farið aftur heim án þess að þurfa að kosta yfir 100.000 krónur. Og ég er ég meina, lifandi viðburðir eru eitthvað sem við viljum öll upplifa. Það er íþróttaviðburðir, þetta er sameiginlega upplifun við og leikmenn, íþróttaviðburðir, tónlistaviðburðir og leiksýningar og þetta er ákveðin lífsgæði sem við erum að fara á mis við að þetta sé svona rosalega langt í burtu og heiti á það sem ég hugsa að þetta geti talað væri, þetta er rosalega langt í burtu en samt er þetta bara tveir tímar, 2,5 kannski með mikið af töskum. En þetta er svona, og það sem ég er að upplifa sem aðfluttur Norðfirðingur, það er dýrt að fara austur jól og svona, en aðalega finnst mér svona röddin fyrir fólki sem býr fyrir austan og á þessum hluti það sem þetta er rosalega dýrt og það er ekkert hlaupið að því. Og eins og þegar ég er unglingur þá langaði mér rosalega mikið að sækja suður í skóla. Mér langaði rosalega þegar ég var búið með grunnskólan þá var ég bara að hörða á því, ég ætla að fara í MH, ég ætla að fara, þar var svo sterk leiklistabraut og dralalala. En foreldrar mínir þau bönnuðu mér það sem betur fer og ég fór í verkmenntaskóla Austurlands og ég ætlaði mig bara alltaf að sækja frekar námskeið suður. Og það er alls konar í boði, það eru námskeið á sumrin, það eru helgarnámskeið. Svo var bara ekkert hlaupið að því. Foreldrar mínir voru með 2 unglingsstúlkur á heimilinu og verið að borga flug kannski í hverju mánuði eða 2 ára ári eða 3 ára ári til að sækja eitthvað námskeið. Það er ekkert fyrir alla að geta bara stokkið á það. Þannig að fyrir mér það
það rosalega svona hjartans mál að þetta sé ekki svona ofboðslega stór kostnaður og ég held að allir hérna inni geti tekið undir það að þetta eru svo ýktar tölur, þetta er svo ýkt að vera að kaupa flug til að heimsækja nána ástvini sem búa í Reykjavík eða maður að missa af alls konar viðburðum og þið veitum hvernig það er en bara því kostnaðurinn er svo rosalega mikill að þá einhvern veginn, já, mér finnst það svona, það verður svo mikil einangrun í þokkabót, eða þið skiljið hvað ég er að fara. Já, sem sagt, að keyra austur og suður, þetta er 9 til 10 klukkutíma ferðalag. Við keyrðum rosalega mikið fjölskyldan, mamma mín er frá Reykjavík og pabbi minn er Norðfirðingur. Þannig að við var bæði með ættingja og vini á Norðfirði og svo er ég með ættingja og vini í Reykjavík. Og það var mikið verið að keyra á milli. Og ég er með ofnæmi fyrir því að keyra þessa 9 klukkutíma af því ég gerði það svo rosalega mikið. Og þetta er, ef maður er að fara helgaferð austur, maður er að keyra 9 til 10 klukkutíma, þú ert í kapphlaupi við tíman alla helgina. Þú ert kannski að fá fría eftir hádegi á föstudegi, er komin kvöld, svo ert að fara aftur á sunnudegi og ert að mæti vinnu á mánudegi, segjum þetta sem svona dæmi. Þú ert í kapphlaupi við tíman alla helgina, með þess að 10 klukkutímar báðu megin við helgina þína fóru í akstur og kannski þarf þetta að taka frí og vinnu til að fá að fara á 50-dags eftirmiðdegi og taka frí og vinnu á föstudegi. En fyrir mig, það segi ég, þetta ætti ekki að vera svona langt í burtu. Við erum Íslendingar, við erum öll saman, það er svo mikið í Reykjavík að sækja og það er svo gott að búa á Austurlandi og það á ekki að vera svona rosalega löng fjarlægð á milli. Þannig að bara takk fyrir að leyfa mér að gefa þessu rödd. Takk. Takk kærlega fyrir þetta, Katrín. Talum að vera með ofnæmi fyrir að keyra, þá er nú eins gott að við hefum frábært vegasamgöngukerfi. Fyrirgefðu. En hérna, ég reyndar það er sem ágætt að minna okkur líka reglu á það að hérna, auðvitað erum við ekkert nema 330.000 træður hér í risastóra landi og ég held að það hafi verið Jón Gunnarsson sem sagði við mig daginn þegar hann heimsótti okkur norður. Við tölum náttúrulega allt ofta eins og við séum hérna olíufurstara í þessu landi og það er auðvitað að hluta til rétt. En hérna, þakka þér mikið vel fyrir þetta. Síðasta erindið fyrir hlé er frá henni Friðbjörgu Matthíasdóttur, það er komið að Vesturlandinu. Er það ekki rétt hjá mér? Já, það horfði einhvers skringil á mig. En það er ekki flogið á mér. Er hún ekki henni í salnum? Blessuð. Hún er búsett á Bíldudal, þar er auðvitað mikil atvinnuuppbygging í gangi. Hún er forseti bæjarstjórnar í Vesturbyggð. Gjörðu svo vel. Hann ætlar að hjálpa mér að finna kynninguna. Ef ég virka eitthvað nervus, þá er það út að ég kom fljúgandi. Ég er rosalega flughrædd. En ég nota flugið orðið svakalega mikið og núna bara á stuttum tíma er ég búin að fljúga til Akureyrar, til Egilsstaða og til Ísafjarðar og til Bíldudals nokkru sinnum, með þess að fram og tilbaka. En ég held að ég hafi náð að upplifa nánast íslenska drauminn í hádeginu. Því að ég lagði á stað, ég er ekki að djóka, frá heimilu mínu á Bíldudal klukkan 11 mínútur yfir 12 og ég var komin hingað inn 2 mínútur yfir 1. Og það var sko ekki mér að þakka, nema kannski þessi stutti kafli sem ég keyrði út á flugvöll. Var alveg að verða of sein auðvitað, en það gleðilega var að ég var ekki að borga þetta sjálf. Annars er ég ekki viss um að þetta hefði gengið svona vel. En það er vor fyrir vestan, segir í kunnum dægulega texta, og það er rétt. Og við erum svo sannarlega tilbúin til að taka við vorinu
fyrir vestan, þó að það sé reyndar að koma haust. Ýmislegt hefur gerst á undanförnum árum sem gefur tilefni til bjartsýni, enda hefur atvinnulífið verið á mikilli siglingu, ekki síst vegna tilkomu fiskeldis. Og nú er það með afgerandi hætti að menn sjá fram á framtíðina í öðru ljósi en oft áður. Það hefur verið rakið á ýmsum vettvangi og ég læt duga að nefna það eitt hér að það er ekki bara fyrirtækin sem blómstra. Því mannlífið hefur svo sannarlega tekið við sér með fjölgun íbúa og ekki síst má sjá bjartsýnina birtast í því að nú taka menn til hendinni í endurbótum og framkvæmdum við eignir sem áttu muna sinn fífilfægri. Og ég held að einmitt þessi -2 tala á Vestfjörðum, það er hús sem voru rifin að þeir voru orðin ónýt og enginn var að laga. En það er sem sagt ekki verið lengur að einblína á neyðarlausnir til að kofinn haldi vatni, heldur er gengið mun lengra. Heilu húsin hafa verið tekin í gegn í alvöru endurbótum og menn hafa kallað sumarið í sumar, pallasumarið mikla. Það að ég segi þetta hér þykir kannski ekkert sérlega merkilegt fyrir þá sem ekki lifa og hrærast í þessu umhverfi. En fyrir okkur sem erum að upplifa þetta, þá er þetta stórmerkilegt. Það er einmitt þetta sem við erum að kalla eftir, að það verði gengið lengra. Til að gera búsetu á landsbyggðinni að samkeppnisfærum valkosti, að stjórnvöld fylgi eftir þeim hug sem er orðinn svo sýnilegur í frumkvæði heimamanna. Í því sambandi verða menn að átta sig á að flugið er gríðarlega mikilvægur þáttur í uppbyggingunni í samgöngum íbúanna. En það nýtist ekki sem skyldi vegna þess að það er svo hræðilega dýrt. Við erum að kalla eftir breyttum skilyrðum, breyttu hugafari og breyttri nálgun. En til að gefa ykkur innsýn í það hvernig flugið nýtist eða ekki á því svæði sem ég kem frá, sunnanverðum Vestfjörðum, þá ætla ég að fara yfir 2 nýlega viðburði í fjölskyldunni minni. Í byrjun ársins 2017, þegar sól var aðeins farin að hækka á lofti, ákváðum við hjónin að það væri sérlega góð hugmynd að kaupa miða á 40 ára afmælistónleika Messoforte og þetta var í mars. Og það átti að halda tónleikana í september. Við vorum þannig einhverju svakalegu bjartsýniskasti. En svo leið þetta tíminn og í ljós kom að september er með erfiðari mánuðum, að minnstakosti ef maður er sveitarstjórnarmaður á landsbyggðinni. Og ég tala nú ekki ef maður er bæjarstjóri eins og ég var á þeim tíma að leysa af í Vesturbyggð. Í september verður nefnilega sprenging, þá helst allt að gerast í september. Það er verið að reyna að ná öllum saman eftir sumarleyfin og með það í huga að það sé nú gert áður en að við verðum innlyksa vegna snjóa. Þessar 2 vikur í september sem voru svo aðdragandi tónleikana voru þannig að fyrri vikuna var ég búin að fara keyrandi til Reykjavíkur á fund, þaðan á Reykhóla og þaðan yfir Laxárdalsheiðina akandi á Siglufjörð og sem betur fyrir hentaði það að fljúga frá Akureyri til Reykjavíkur því ég þurfti aðeins að hvíla mig og því að það getur nefnilega verið lýjandi að keyra mikið og leiðilegt eins og var komið inn á hérna áðan. En helginni var svo eitt í borginni vegna stóra afmælis elstu dótturinnar og svo fórum við aftur akandi heim á sunnudegi. Nú í þessari viku sem að tónleikarnir áttu að vera, þá var auðvitað afturfundur í Reykjavík á fimmtudegi og það hentaði engan veginn að fljúga. Því að það er ekki alltaf valkostur fyrir okkur að vera mætt sólarhring áður en fundur á að hefjast til Reykjavíkur. Svo ég keyrði suður kvöldi áður eins og svo oft er gert til að vinna tíma. Eftir að fundarlótu lauk upp úr hádegi á föstudegi var svo ekkert annað en að keyra heim aftur. Því ef ég hefði viljað fljúga heim þá hefði ég þurft að bíða til sunnudags og þetta var föstudagskvöld. En nota bene tónleikarnir voru auðvitað á sunnudeginum en af hverju var ég þá að fara heim á föstudeginum, gæti eitthvað sagt. Og trúið mér, ég var alveg spurð að því og þetta er náttúrulega algjört brjálaði. En ég var að fara heim til að vera hjá fjölskyldunni sem ég var farin að sakna eftir útstáðelsi undanfarna 2 vikna. Svo var líka þráin eftir að geta bara sofið í mínu eigin rúmi í 2 nætur.
Þannig að á sunnudeginum vaknaði ég heima í kotinu fyrir vestan og naut þess vel. En þá var auðvitað verkefni dagsins framundan að koma sér aftur suður því ekki vildum við missa af þessum tímamóta tónleikum. Ég var búin að kanna hvað myndi kosta fyrir okkur hjónin að fljúga suður. Því við vorum búin að fá okkur frí í vinnunni til hádegis á mánudeginum og hefðum hæglega getað tekið flugið aftur heim. En það gat nú satt best að segja ekki verið valkostur. Því heilar 90.800 krónur mátti ég reiða fram fyrir það. Og miðarnir á tónleikana kostuðu þetta sitt, sko. En ekki tímdi ég að sleppa tónleikunum og tapa miðanum eða fara að bjóða ykkur með öðrum. Það hefur komið oft fyrir að ég hef keypt mjög bjartsýna miða sem að síðan einhver í fjölskyldunni í Reykjavík fær að nota. En ekki ætlaði ég að missa þessu. Og þannig að ég hefði ekki viljað reiða fram þessa 90.800 krónur enda var það jafn mikið og ég borgaði fyrir 4 fullorðna til Genf í vor. En fyrir ykkur sem ekki sátu á þessum tónleikum með mér, aksturinn var auðvitað alveg þess virði að fara fram og tilbaka nánast á einu sólarhring. En ég hefði auðvitað verið tilbúin til að borga slatta fyrir að sleppa því að þurfa að keyra. Ég athugaði meira að segja með flug frá Ísafirði, þannig að við hefðum látið okkur hafa það að fara dynjandisheiðina keyrandi ef það hefði verið nettilboð frá Ísafirði. Þá hefðum við getað tekið eldsnemma að morgni og verið komið klukkan 10 í vinnuna jafnvel. En nei, því var ekki að heilsa heldur, þar voru engir almennilegi miðar í sölu og jafn dýrt yfirleitt að fljúga þangað eins og til okkar á Bíldudal. Nú, annað sem ég vildi deila með ykkur var á síðasta sunnudag, það er að segja fyrra dag eða daginn þar áður. Þá fórum við keyrandi til Reykjavík til þess að fara í fermingu og aftur heim kvöldið. Og það var 9 tíma ferðalag til þess að geta verið með fjölskyldunni í 4 klukkutíma. Við erum auðvitað rugluð sem búum þarna. En það geta heldur ekki allir hegða sig svona. Ef þú ætlar að nota flug þá verður að vera hátekjufólk eða það hana meira. Og ef þú ætlar að keyra þá verður að hafa meðaltekjur eða gott betur. En svona vill fólk hafa þetta í dag. Ég auðvitað leyfi mér að kalla þetta brotað í besta, að geta búið á besta stað í heimi, en samt geta leyft sér að njóta samvista við sína nánustu sem að stórum hluta á höfuðborgarsvæðinu. Og við erum tilbúin að leggja ýmislegt á okkur til þess að það sé hægt. Til þess að komast í þessa fermingu var ég aftur farin að athuga hvort það væri hægt að fljúga og hvort það hefði gerst eitthvað í millitíðinni sem hefði orðið þess valdandi að flugið hefði kostað 15.900 krónur frá Bíldudal. En svo var ekki. Og í þessu tilviki vorum við orðin 3 því að kríli var með okkur og við hefðum þurft að reiða fram ennþá meira og yfir 100.000 krónur. Það er ekki raunhæft, nei heldur betur ekki. Enda er þetta náttúrulega algjörlega galið. Eina leiðin til að komast í flugi er einhver annar borgar það. Á þessu tímabili frestaði ég 2 tannlæknatímum sem ég hafði pantað í vor og 1 læknistíma. Þessu náði ég því miður ekki að koma fyrir í stóra planu þegar allt kom til alls. Allt þetta sérfræðinga fyrir sunnan, enda gerir búseta mín ráð fyrir að megnið af þjónustu sé sótt til höfuðborgarinnar. 2 ferðir á ári verði niðurgreiddar af ríkinu, annað er á þína eigin ábyrgð. Nú þegar ég ferðast svo með fluginu vegna þjónustu minnar við samfélagið í Vesturbyggð, hvort heldur þegar ég var að leysa bæjarstjóran af eða sem bæjarfulltrúi, þá er það frábært að geta verið þennan stutta tíma á leiðinni eins og ég lýsti áðan. Að lenda hérna á Reykjavíkurflugvelli er náttúrulega brjálæðislega flott. Ég er með miða í vasanum, ég var að taka skilaboð á leiðinni frá fólki sem vildi senda ykkur kveðju og nefna það að það kostaði 34.000 krónur að senda 12 ára barn til tannlæknis fram og tilbaka og flugmælendin í vélinni vildi að ég myndi minna ykkur á að það er mjög mikilvægt að hafa Reykjavíkurflugvöll. Þannig að ég er með þetta og þessu er hér með komið á framfæri. En við erum að fara á fundi, við erum að vinna í málefnum samfélagsins eða hvaða nú er sem dregur maður suður á bóginn, þangað sem stjórnsýslan er. Og þetta þýðir samt alltaf það að það er að lágmarki 2 til 3 daga úthald. Ekki er flogið nema 1 sinni á dag. Við þurfum því gjarnan að koma okkur á staðinn alltaf sólarhringa áður en þá að funda, ef við ætlum að fara með flugið þar að segja. Og til þess að koma heim þarf oftar en ekki að bíða í sólarhring eftir næsta flugi. Eða 2 sólarhringa ef fundi lýkur eftir hádegi á föstudegi vegna þess að það er ekkert flug á laugardögum.
Áherslu sveitarstjórnarmanna og atvinnulífs á sunnanverðum Vestfjörðum hafa á undanförnum árum kallað eftir því að það væri boðið upp á 2 ferðir á dag, að minnstakosti 1 dag í viku. Þannig að íbúar, stjórnsýsla og atvinnulíf geti sinnt verkefnum sínum á höfuðborgarsvæðinu með skilvirkum og einföldum hætti. Þannig að hægt sé að fara að morgni og koma aftur heim að kvöldi. Þetta hefur ekki náð að komast í farveg, þrátt fyrir að hafa verið eitt af áhersluverkefnum Vestfjarðanefndarinnar svokölluðu. Þessi aðgerð ein og sér myndi gera heilmikið fyrir samfélagið okkar fyrir vestan, að því gefnu auðvitað að flugið sé í boði á réttu verði. Og ég ákvað að nota tækifæri og sýna ykkur bara fallega myndir að heiman. Mér finnst alltaf svo huggulegt að það gerst í staðinn fyrir að láta ykkur lesa mikið að stöfum. En þið fáið einhverja glæri til að lesa líka. En hér og nú erum við auðvitað fyrst og fremst að velta því fyrir okkur að venjulegur íbúi ræður ekki við að nota flugið að óbreyttu. Verkalýðsfélagið fyrir vestan hefur reyndar verið að niðurgreiða miðana fyrir sína félagsmenn og einhver önnur stéttarfélög bjóða upp á ferðaávísanir sem hægt að nýta í nokkrar ferðir á ári. Þannig mætti segja að ákveðin hópur í samfélaginu hafi aðgengi að ferðum á viðráðanlegu verði. En á hvers kostnað er það og er það sanngjarnt að það sé hlutverk stéttarfélagana okkar. Auk þess sem það skapar aðstöðumun hjá þeim sem ekki borga í félög og hjá þeim sem eru í félögum sem ekki taka þátt í þessu. En þetta framtak hjá verkalýðsfélagi Vestfjarða er auðvitað algjörlega frábært. Og eins og hefur verið komið hérna inn á, þá munum við auðvitað ekki öll búa í borginni. Þó að það væri kannski hentugast og best fyrir alla, þá þurftum við að gera minna af því sem að kallast oft vesen. En flugsamgöngunar eru lífæð okkar til borgarinnar og þær eru hluti af samgöngukerfinu. Og við gætum ekki án þeirra verið. Og það var mikið áfall fyrir okkur þegar það var dregið úr til dæmis laugardagsferðunum hérna eftir hrun. Og við erum búin að ná, þarna á sunnanverðu Vestfjörðum, þá var slökkt á 3 mikilvægum samgönguþáttum. Það var fellda niður ferði Baldurs á laugardögum, felldu niður mokstur á laugardögum og fellt niður flug á laugardögum. Þannig að við áttum að vera heima á laugardögum. Og það eru náttúrulega, ég man bara ennþá eftir viðtalinu við Eyrúnu Ingibjörgu í útvarpinu þegar hún var að lýsa þessu. Þetta er náttúrulega algjörlega galið og við erum búin að ná því tilbaka þó að það sé moka á laugardögum. En þeir sem eru að nota flugið í dag eru fyrirtækin, það er stjórnsýslan og þeir sem fá flugið niðurgreitt af sjúkratryggingum eða stéttarfélögunum sínum. Fyrirtækin eru líka að nota flugið mjög mikið til að láta senda sér varahluti. Ef eitthvað klikkar þá geta þeir hringt á morgni og græjan er komin í hádeginu. Þannig ná þeir að lágmarka tafir vegna bilana og það er afar dýrmætt og í því tilliti hentar tímasetningin vel. Og það er dásamlegt að eiga þann valkost sem flugið er, að geta stigið á fast land eftir stutta flugferð sem tekur einungis 35 mínútur. En það er ekki raunverulegu valkostur fyrir alla og ef veskið er spurt, segir það alltaf nei. Tækifærin eru á landsbyggðinni og vaxandi möguleikar til verðmætasköpunar liggja á borðinu. Ef við leyfum okkur að láta okkur dreyma, þá væri flug á sanngjörnu verði fyrir íbúana eitthvað sem myndi bæta lífskjörin til mikilla muna. Flug á sanngjörnu verði sem gengur upp fyrir alla fjölskylduna til að hægt sé að nýta það sem valkost. Og þá er ég ekki að tala um fjölskyldur sem eru bara 2 í, heldur allt upp í 6 manns eins og var nefnt hérna áðan. Flug sem færi eina ferð á dag þannig að það væri hægt að sinna erindum í höfuðborginu okkar á einum og sama deginum. Flug alla daga vikunar þannig að það geti líka verið valkostur að komast heim á laugardegi. Og flug á sanngjörnu verði sem býður upp á að hægt sé að fá til sín barnabörnin helgar. Og þau vilja svo gjarnan koma. Og það er náttúrulega helst mamman og pappin sem að ýta á það, sko. Og okkur langar auðvitað líka til að geta verið meira með þeim. En ef ég slaka á væntingunum og set fram óskir með raunhæfum hætti og einföldum kannski, þá tek ég undir með þeim sem hafa talað hér áður. Flugið þarf að kosta minna. Það þarf að vera á raunhæfu verði þannig að það sé hægt að nota það. Og svo fyrir okkur, fyrir vestan, sérstaklega þetta, þá þarf að klára þessa vinnu
að við fáum einn dag í viku þar sem hægt að fljúga fram og tilbaka sama daginn. Og ég veit það, auðvitað kannski áætlunin meira og minna bara ákveðin af flugfélaginu og miðar að þörfum flugfélagsins sem flýgur til okkar, sem flugfélagið Ernir. Og þá það kannski til þess að þeir geti farið eitthvað annað snemma á morgni, nota okkur í milliflugið og farið svo eitthvað annað seinnipartinn. En það má ekki vera alltaf þannig að við séum að hugsa fyrst og fremst þarfir þeirra sem að búa til kerfin, heldur við verðum að hugsa líka notendurnar og ekki gleyma þeim. Og í þróun undanfarna ára hefur náttúrulega notendunum algjörlega verið gleymt því að þetta komið út úr öllu korti hvað þetta orðið vitlaust. En ég ætla að taka fyrir mig og ég segi bara að lokum, þú veist, það dásamlegt að fljúga og ég tala nú ekki að maður fara að fljúga yfir svona útsýni sem gerist mér sér bara nokkuð oft. Takk fyrir mig. Takk að kærlega fyrir þetta, Friðbjörg Matthíasdóttir. Hvað voru margir sem flugu hingað á hana fund? Hvar allir hinni sem alveg sama? Það voru ansi margir. En ég hlustaði í flugvélinni og hlustaði á hljóðbók og var að hlusta á Elon Musk meðan við erum að glíma við það að koma innanlandsflugi á þessari eyju í eitthvað vitrænt horf. Þá hann að tala að það styttist í það að við getum ferðast á milli New York og London á 27 mínútum. Þannig að við verðum náttúrulega hysja upp okkur áður hann verður búinn að því. Áður en við förum í kaffihlé að þá langar mig til að fá sérfræðing Byggðastofnunar hérna upp, hana Önnu Leu Gestsdóttur, til þess að kenna ykkur aðeins á workplace. Það ekki? Þú varst rosa spennt að koma upp og gera það. En við höfum þess að það er hópurinn sem stendur að þessu málþingi, hann hefur verið að vinna í þessu umhverfi. Ég ætla bara að afhenda þér hérna púltið. Á eftir í pallborðsumræðum þá ætlum við að reyna að fókusera með þetta tæknum. Reyna að fókusera, það er hægt að setja inn spurningar þarna inn á workplace, þannig ef þið hafið einhverja spurningu. Svona. Ef þið hafið einhverja spurningar sem þið viljið spurja í pallborðsumræðum eftir, þá er hægt að setja þær hérna inn, add options. Það er aðeins mismunandi hvernig þetta virkar í símanum, en allavega er þetta hægt í tölvunum. Og svo er hægt að kjósa ef ykkur líst vel á einhverja spurningar sem er komin inn, þá getið þið kosið hana, eða margar. Ef þið lendið í einhverjum vandræðum, viljið ekki fara þarna inn, komist ekki inn eða eitthvað, þá er í fínu lagi að skrifa spurningar á blað og ég skal safna þeim saman líka. En ég vil líka benda inn á þessum hóp seinna, þá er hægt að horfa til dæmis eins og fyrir þig, Jón Gunnars, ef þú vilt fylgjast með erindinu hennar frá Skotlandi, þá er hægt að fara inn á þennan hóp seinna og horfa á upptökuna. Já, takk kærlega fyrir þetta, Anna. Við tökum núna 10-15 mínútna hlé og að því loknu verður erindi frá henni Rachel Hunter frá Skotlandi og svo pallborðsumræður. Komum hér aftur eftir 10 mínútur korter.
Jæja, þá er ég svona að vona að við getum farið að byrja þetta fljótlega. Náið ykkur í kaffibolla og annars kaffimaskínan hérna frammi einhver svo stærsta og öflugasta sem ég hef komist í tæri við. Þetta er svona eins og eitthvað sem maður á að stíga borð í. En það er hérna til aðstofar fólk frammi. Jæja, þá held ég að við förum að hefja hérna seinni hálfleikinn. Seinni hálfleiknum er skipt í tvennt sem að gerir þá Málþingi væntanlega að 4 leiklutum. En við erum með mjög góðan gest hér í dag sem að kemur frá Skotlandi og það er hún Rachel Hunter en hún er svæðisstjóri fyrir Hjaltlandseyjar og Moray sýslu hjá Highland and Island Enterprise í Skotlandi. Rachel var skipuð svæðisstjóri fyrir Hjaltlandseyja teymið árið 2012 eftir að hafa starfað í mismunandi hlutverkum hjá stofnuninni í 9 ár. Frá því síðla árs 2016 hefur hún veitt teyminu starfar í Moray sýslu forstöðu en hún er fædd og uppalin á Hjaltlandseyjum. Hún dvaldi tíma við nám og störf á meginlandi Skotlands en hún er meðal annars menntuð í listasögu og heimspeki og hún flutti svo aftur heim eins og hér segir árið 2001. Titill erindis hennar sem sagt efnahagsleg og félagslegur ávinningur skosku leiðarinnar sem að örlítið búið að minnast á hér í fyrri erindum eða eins og hér segir the socio-economic benefits of affordable air travel in remote and rural Scotland. So with no further ado, Rachel, please take the floor and I'll let you introduce yourself a little better. Thank you. Thank you. Going to try this. Golden Dian, is that right? That's my only bit of Icelandic. I think maybe I might try one more word at the end of the presentation. Thank you for inviting me to this symposium. My name is, as Christian has said, is Rachel Hunter. I'm the area manager for the Highlands and Islands Enterprise Shetland office. I've worked in Highlands and Islands Enterprise for nearly 14 years now. I find working in economic development very rewarding. It's, the economy constantly evolves and develops, and there are new opportunities come along all the time. So it's a very dynamic arena to work in. Today, I'm going to take you through my presentation, which will introduce you to the Highlands and Islands of Scotland, and then I'll move on to tell you about the Highlands and Islands Enterprise and the work that we do, and then move on to speak about the air discount scheme, which I think is the main focus of your symposium today. And also really focusing in on what the impact it has had on the people of the more remote and rural areas of Scotland.
So I'm sure you're all up on your geography, but I specifically found a map with Iceland in it because I thought it was really important. I live and I was born and brought up in the Shetland Islands, which you can see, and the airport there is Sombra. The Highlands and Islands of Scotland cover, basically, there's sort of half Scotland's landmass there, and you can see all the different parts of the Highlands and Islands in that map on the right there, and you can see that with all the different local authorities. For those that, in terms of geography, they've got Shetland in the northeast there, you've got the Orkney Islands just lying below Shetland, and on the west you've got the Western Isles, and down in the southwest you've got the Argyll and Bute Peninsula. So, the region that I'm going to speak about, which is highlighted in dark blue here, is the region that my organisation covers, it faces a lot of challenges. The region is remote and on the periphery of the European Union, just for now, not much longer. It is mountainous, there's poor soils, there's a lot of peat bog. The climate can be very challenging, lots of wind, rain, and so on. And in order to meet many parts of the region, or to get to the central belt of Scotland, from the more peripheral and rural areas, you need to undertake water crossings. And these are challenging, particularly in bad weather, which is quite common in the wintertime. Scotland is home to 5 million people, but only 10%, actually less than 10%, live in the Highlands and Islands. And this sparsity of population means that you don't get the economies of scale that you do in other parts of Scotland. So it's very challenging to deliver services and to run businesses and to sustain communities. What we also see in the Highlands and Islands is because of these reduced economies of scale, the cost of living is actually much higher than it would be in a mainland, in a sort of central belt Scotland town. And we have very rigorous research that underpins this by an organisation called the Joseph Rowntree Foundation that surveys the cost of living across Scotland and across the UK. And if you are living in a small island in the north of Shetland, your income needs to be nearly 40% higher. Your average income needs to be 40% higher to achieve the same similar standard of living than somebody living in, say, Glasgow or Edinburgh. So, this graph here shows the population of the Highlands and Islands from 1851 to 2014. And back in the 1850s to the mid-1960s, the Highlands and Islands were in terminal decline. Poverty and famine were very prevalent. There was not very many economic opportunities. People basically migrated out of the Highlands and Islands to find work and prosperity overseas, America, Canada, New Zealand, or they moved to the big cities in England and in Scotland. But a change happened in the 1960s. And from that time, we have seen the population sharply rise in the Highlands and Islands. And in 2017, as I said before, we've got nearly 500,000 people living in the area. Nearly every part of the Highlands and Islands has seen population growth over the past decade. And it's important to say that population is not, every place has a centre. So the Inverness is the capital of the Highlands and Islands, and that has seen rapid growth, but we see population right across the region. So just to give you some facts and figures, Highlands and Islands cover some 15,000 square miles, and it's more than half of Scotland, with a population of just over 465,000. It's now a very thriving and modern economy, and it's seen remarkable progress over the last 50 years. The population has increased by 7.5% since 2001, well above the Scottish average of 4.6%. And as I say, Inverness is one of the fastest growing cities in the UK.
the population, the capital, the population grew by 18% from 2001 to 2011 in Inverness, a massive increase in population. Inverness Airport has experienced its longest sustained period of growth in its 77-year history. The number of passengers using the airport have been increasing every year, and in July this year it recorded its highest monthly figure of nearly 93,000 passengers. And this brings in about £75 million to the Highlands and Islands economy. And Inverness has connecting flights with Heathrow, Manchester in England, but also Schiphol in over in Amsterdam, Netherlands, sorry. Yeah. However, in the more peripheral and outlying areas of the Highlands and Islands, challenges very much remain. You know, we've seen a lot of progress, but there's still a lot of work to do. And I suppose the cost of living, which I've already spoken about, fuel poverty is high. Unfortunately, we don't have all this geothermal heating that you have here. I wish we did. So the cost of heating homes is very high because you're tankering in lots of diesel and oil and so on, and electricity tariffs are very high from the mainland. We've got demographic challenges in the most peripheral areas. We've got an ageing population. About 16% of the population in Scotland as a whole is over 65%. It's over 65, sorry. In the Highlands and Islands, 20% of people in the population are aged 65 and over. But in the Western Isles, for example, in the West, which has seen a lot of change in demographic balance, 30% of the population is over 65. And this has led to what we call the brain drain, where especially women, clever young women, tend to go off, get university degrees, and you never see them again from these small populated islands. And for any community or any economy, when you get that imbalance, that is not good for your future. The other issue, because of the economies of scale, there's lack of childcare, which again exacerbates and doesn't promote more women working and living in the area. Until recently, it's getting better, but we've had poor digital connectivity in the area, so we can't help businesses to run digital type businesses in these outlying areas. And what I'm also going to speak about is the poor transport connectivity. So it's not just one challenge, there's a multitude of challenges in these peripheral areas. It's a lot better than it used to be 50 years, most definitely, but there's still a bit of a challenge to go. So I did say that things started to turn around in 1965. In 1965, Highlands and Islands Enterprise was born. And we are, as the organisation I work with, the Scottish Government's Economic and Community Development Agency for the north and west of Scotland. And you can see our geography in the colour there. We were formerly called Highlands and Islands Development Board, and were established by an Act of Parliament, the Highlands and Islands Scotland Act 1965. And we were set up to address what they called the Highland problem. Now, the Highland problem is just what I've been articulating to you. It's depopulation, demographic imbalance, lack of enterprise, lack of business opportunities, communities that were literally falling apart. This was reinvented as Highlands and Islands Enterprise in 1990 under the Enterprise and New Towns Act, and we have got an amazing amount of powers. We can, we can invest in businesses, we can own companies, we can compulsory purchase land. We've got a huge amount. There's not a lot that Highlands and Islands Enterprise can't do under these government acts. We're headquartered in Inverness. Hope you can see that there, just right in the middle of the red splodge there. Not a great map, sorry. We've got about 300 staff, and we've got a £67 million annual budget. Now this, as you know, we've had quite a number of years of austerity in the UK, and this has reduced significantly from a few years back, where our budget was about 80 million. But we still, it's more challenging to do what we do, but we've got a fantastic group of people working for Highlands and Islands Enterprise, hugely motivated to do the best for the region. I manage the Shetland office up at the top there. Shetland's got a population of just under 24,000,
I've got 10 members of staff who are supporting local businesses and helping to invest in local businesses and communities. There also, Highlands Islands Enterprise has a policy that whatever you do, in whatever area you work in across the region, you can work from anywhere. And if you're a line manager and you say, no, I want my people to work right in the same area, you have to have a really, really good justification. So in addition to the staff that work for me in Shetland, I also have 2 members of staff in the office in Lerwick that work across the whole region. It's great to see that you can be serving Inverness from Shetland. A distributed method of working. So in terms of what we do, our vision is for the Highlands and Islands to be a highly successful and competitive region in which increasing numbers of people choose to live, work, study, and invest. That is our vision. We just want more people in the region, and we want them economically active. And our purpose is to generate sustainable but inclusive growth across the Highlands and Islands. We don't want just to see growth in the centres, in the major towns. We want to see growth right across the region. We want it to be inclusive. So we deliver our vision by providing advice and financial support to businesses and social enterprises which have aspirations to grow, and also to innovate and export goods and services internationally. We support capital investment in businesses, but more importantly, we invest in human capital, graduate placements, management and leadership development. We've actually got a programme that we run in tandem with the MIT in Boston in America in leadership and development, and general workforce development. We also support community organisations. We're very unique in terms of economic development agencies in that we also have a remit for community development. So in the more remote and fragile areas, we support communities to acquire assets and to generate income from them, and also to ensure that they provide services, to provide services to their communities. We support business sectors which offer the most opportunity for growth, exploiting our natural resources, so for example, renewable energy, forestry, salmon fishing, so on. But we've got a lot of new industries in the Highlands and Islands too. We've got life sciences, which are built around the development of the University of Highlands and Islands, so it's a much more diverse economy than it used to be. And this obviously attracts in more young people. We're also investing in infrastructure to create the conditions for a competitive region. We develop business parks, some very large-scale business parks, and property to help businesses grow. We've invested in superfast broadband right across the region. And we've also invested, as I said before, in a regional university. If you look around the world, the most competitive regions have very active and functioning universities. Now, just if you want to read more about what we do, the operating plan is there on our website. So there it is there. And I just quickly, just to summarise the sectors that we support, and also highlighting the last bullet point there, that it's social and community businesses models are also a real focus of what we do. And most of these, we prioritise funding for social and community business models only in the fragile areas, not in the more central areas of the Highlands and Islands. Over the last 50 years, we've invested in infrastructure to facilitate opportunity and increase quality of life. I mean, when people in Scotland see Highlands and Islands Enterprise, they go, wow, you've invested on all this infrastructure. But our main purpose is to make the Highlands and Islands an attractive place to live. It's about quality of life, it's about drawing people in. And as you can see, some of these large infrastructure projects are not in the centre. We've got Mareel in Shetland, which is an arts and creative and cinema venue. We've got Scrabster Harbour investments in the north of Scotland there. We've got European Marine Energy Centre in Orkney, and the European Marine Science Park in Argyll down in the southwest of the peninsula. We've also got a massive project at the moment at Inverness, the Inverness campus, where we're developing a business park there which will house life sciences and technology businesses. Okay. In 2015, we undertook a very extensive survey on young people across the Highlands and Islands, and young people that also had a connection with the Highlands and Islands.
And it was a very large-scale survey of 4,500 young people. And what the survey was intended to do was to capture the attitudes in relation to a range of factors, including educational and employment opportunities, housing, transport, digital and mobile connectivity, culture and community. It was also intended to capture their aspirations for the future, identifying key factors that would make the Highlands Islands an attractive place for young people to live, work and study. Now, this particular piece of research has gone very far and wide and is directing our policy going forward. Because again, as I say, what we're trying to do is attract and retain and bring people into the area. So we really want to know what young people thought. And overwhelmingly, most of the young people were very proud of the Highlands and Islands. It was very different from maybe 20 years ago, where it was a place I think just wanted to get out of. And they certainly don't think that the Highlands and Islands is somewhere that they're very much convinced of what it has to offer as a good place to live. But they do need opportunities to allow them to stay, return or move to the region. And this slide shows us what the young people said with regard to the top 5 factors that would make the region a more attractive place to live, work and study. And as you can see here, we've got high quality jobs, most important, but also opportunities to progress in a career. It's all very well just getting a job, but they actually want to move up the career ladder. And does the Highlands Islands offer that opportunity? They want good access to housing. They want good access to further and higher education. And in terms of this particular presentation, the 5th most important factor was affordable transport links. So in terms of attracting young people to the Highlands and Islands, this is something that we just can't ignore. And interestingly, in terms of this presentation, the 6th factor was lower cost of living. They recognise that it's an expensive place to stay. So how can we as a government agency and others influence bodies to reduce the cost of living? So again, just to sum up on that and policy implications on young people, there's a lot of issues to be addressed, and that's something we're working on. We have to accept that I did it myself. When I was 18, I left Shetland and went to Glasgow University to study. It's a rite of passage. It's what young people do. But there had to be something to bring me. I wouldn't have gone back to Shetland if I didn't have a job. So you have to think about, it's about not keeping young people in, but it's about letting them go and making sure they come back again. And I think what was great from the study is there's a real definite appetite to live, work and study in the Highlands and Islands. So moving then on to connectivity and affordable transport. And I think this is the juncture in my presentation that I want to sort of delve a bit deeper into this theme. So from the surveys that we have done with young people and the interaction with communities up and down the region, so reliable, timely and affordable transport connections are critical in creating the conditions for a competitive region, which Highlands and Islands wants to be. This is a very distinctive challenge for the Highlands and Islands because, as you see from our geography, you don't pass through the Highlands and Islands to get somewhere. It's right on the periphery. It's not on the road to anywhere. So this is a critical issue for our future development. And we, HI, have worked very hard to influence partners to invest in transport infrastructure. For example, we are very keen to attract airlines to invest in new routes into the Highlands and Islands to maintain and expand that global connections. But we also work with colleagues in the Scottish Government to influence and support enhanced and more affordable transport connectivity. HI was totally supportive of the Scottish Government's move to raise the ADS discount from 40 to 50% in January 2016. I think we see as key. This is key in bringing young people into the region. Okay, so the air discount scheme. Just say I'm a proud member. You can see my card here. I've got a little 01 there. You won't be able to see this, but that's my daughter. She's a little 1 on my card. So this we get this card every 4 years when they renew the scheme. So just because I know that Michael Bratcher from the Scottish Government is not here today, so I'm just going to run through what the scheme is. I'm sure most of you will actually know.
So the air discount scheme reduces the cost of air travel for those whose permanent or main residence is in an eligible area of the Highlands and Islands. Now, the eligible areas in this map are in orange, okay? So if you live in these areas, obviously Shetland's up the top there, then you are eligible to apply for an air discount scheme card. What it does is it provides a discount of 50%, it used to be 40, now it's increased to 50% on the core airfare. That's the total airfare, the total fare excluding airport charges and government taxes on non-public service obligation air routes. The ADS was introduced in May 2006 for the following eligible areas. So we've got Caithness and North West Sutherland, which is on the mainland there, it's the bit that's got the right angle there. Got Islay and Jura down on the left there, down the southwest there. You've got Orkney, which is in between the mainland and Shetland. You've got the Outer Hebrides, which is the Western Isles on the left there. And of course you've got Shetland. And Colonsay, which is also on the south west here, was also added to the scheme in 2011. In April 2011, there was a change to the scheme. Well, it wasn't actually a change. What happened in the early days of the scheme, it wasn't probably been audited correctly, and people that were undertaking business trips were using the scheme. But this was actually tightened up in 2011. So it was, it's more closely audited now. So if you're undertaking business trips, both in the public and the private sector, it's not eligible. But it was decided that the ADS would be available for business trips made by those working in the third sector or the voluntary sector or the social enterprise or community sector, because these organisations, sometimes their funds are quite limited, but they, like other businesses, need to network, need to participate in training and so on. So it's really important that our more fragile and businesses and community businesses and social enterprises and the outlying areas get to access the air discount scheme. In terms of airlines in the area, they need to opt into the scheme. They have to say that they want to join it. I think it would be a complete no-brainer for them not to do that. And they need to sign up a memorandum of understanding with the Scottish Government. They also need to provide regular accounts to the Scottish Government to show what they're spending, and so they get reimbursed. And also, they will need to provide regular facts and figures about who's using the scheme. So what I'm going to do now, I was just going to say as well, where you can fly to, basically, if you live in the orange areas, you can get half-price fares to Glasgow, Edinburgh, Aberdeen, Inverness, Manchester, which is in north of England, and Bergen in Norway. So it's not just within Scotland. And also between any of the airports covered, which are the 6 airports up there, the Sombra in Shetland, Kirkwall in Orkney, Wick and Caithness in Sutherland, Stornoway in the Western Isles, Benbecula in the Western Isles, and the 3 small airports, Islay, Jura and Colonsay and Argyll and Bute. And the scheme, as I said, was introduced in 2006 under the European Commission's Aid of Social Character, which promotes social cohesion of populations in very remote and isolated areas. But now the scheme uses the general block exemption and de minimis state aid schemes. For those of you that are state aid nerds, you'll be lapping this up. But basically, I think the point is that in terms of European state aid, there are plenty of options available. Okay, so I'm now going to go and speak about some of the facts and figures around the ADS. So this is the annual expenditure by the Scottish Government on the ADS scheme from 2006-07 to last year. There's a red column in there, 2011-12, and there was a big dip. There was a certain volcanic ash cloud that happened, which really impacted on us flying about. I better not say any more. I'll not be welcome here much longer.
But anyway, so but as you can see, and also what happened in 2011-12, there was clarification on what if you're eligible or not if you're a business user, because there was a bit of confusion up till then. So as you can see, I was trying to work this out. So we're probably up to this year about £8.5 million to fund the ADS scheme, which is a tiny proportion of the total Scottish Government budget of £33.18 billion. So it's a very small proportion. So it's basically, with 72,000 users, it's about £118 per head, which I think in Icelandic krona is 16,500 krona per head annually. As you can see, since 2011-12, the figure has grown from 33 to, So the main driver for the increase in ADS costs is the rise in payment per flight made by using ADS, and since 2011-12, this has grown from £33 to £40. This is an increase of around 22% compared to only 13% growth in the number of flights made. Just be aware of that. This market doesn't usually operate in the way other markets operate. I think that's the only lesson we can take from that. And again, that pattern is kind of followed here. Again, there's that dip in 2010-11 in the number of one-way flights supported through ADS. But for 72,000 members and 160 odd thousand trips being made, you're looking at most people using that for one and a bit return journeys a year. Now, this is the trends in the core fare return on ADS supported flights. So it has been possible to calculate the average core fare being paid by ADS passengers before the discount is applied. And again, the core fare is not the total gross fare that includes airport charges and government taxes. The core fare rose to an average of £173 in 2007-8, and obviously it fell back in 2010-11, and it fell slightly again in 2011-12. But it has since increased annually since then, reaching £200 in 2015-16. Between 2007 and 8 to 2015 and 16, the core return fare increased by £49, that's 32% that I mentioned earlier. That is above the rate which is of the Consumer Price Inflation Index, which is at 23%. And that's the UK CPI. So again, the flight costs are running higher, are increasing faster than the Consumer Price Inflation Index. Since 2011-12, the core return fare has increased by £35. That's an increase of 22%, much higher than the increase in the CPI. That's 8% in the same period. This increase in the average core fare may not only reflect general airfare inflation, it could also be due to a change in the mix of ticket types. You've got greater use of flexible tickets, and also higher rates of passenger growth on routes where fares are higher than the average across all eligible routes, notably longer distances routes in the market, in the network. And I think just for information, I was still looking at this because I think kilometres, probably the shortest route is between Sombra and Kirkwall, which is 235 kilometres, and the longest route would be Sombra to Manchester, which is 957 kilometres. So I don't know how that gauges with your particular routes in Iceland. So I've given you a lot of stats there, and I mean I will be giving Anna-Leah and the group that's invited me up here lots of this information and more information if required. But what I'm going to do now is I'm going to move on to the sort of people element of all this, because that's what we're ultimately doing it for. What I want to speak about is how the ADS has impacted on the ordinary lives of people living in these remote areas. So this was a survey done back in 2008, but because that's the most recent survey we have, unfortunately. But I would
I suspect that this is still very much the case. As you can see from this statistics here, most people travel because they're visiting friends and family. Is that social aspect, or they're accessing leisure, or they're going to go on holiday. It's the first step on going on holiday out of Shetland, or out of the Highlands and Islands. Another important factor is accessing shopping and retail. Very important. Again, the others, hospitals and medical institutions, accompanying partners and children to hospital is important too, and education, and other things like funerals and weddings and so on. So it just kind of illustrates the very human element to ADS, why people are using the ADS scheme. And I think what it does is it's very difficult to say, well, what's the economic impact of all this? Well, it's not all about economics, it's about social impact as well. And I think what you've got to think about, people that live in very remote areas, if they've got the opportunity to travel, see friends and family, participate in leisure and tourism activities, go shopping, it provides a feel-good factor. It promotes confidence in an area. And you can't really put a price on confidence. It's just a really important thing to have. So here we go. So what we found over the last 11 years of the air discount scheme is there's been a growth in passenger numbers on all routes. In the first year of operation, passenger numbers grew by 12%, and over the whole period of 2006 to 16, it's grown by 10% overall. And ADS flights account for about a third of all passengers on all eligible routes. And the largest proportion of flights booked through ADS were to and from the Western Isles, Shetland Isles and Orkney, because these are the most further away. This additionality figure is quite old, but I suspect it's higher than that. It's probably around 17-18%, that 13% of flights would not have taken place at all without ADS. But what is also important to see is that the mode of transport has changed significantly. I mean, obviously, if you live in the Shetland, Orkney, the Western Isles, you can get on a boat. It takes 24 hours from Shetland to Aberdeen, but if you want to take your car, that's the only option. But again, 34% would have undertaken the trip by other transport means without the ADS. So people are switching from longer forms of transport. And obviously in Iceland, that would be from ferries or just on the road to using air transport. And also the survey showed us that affordability is also up. Travel budgets have stayed the same or reduced. 46% of people reported that annual travel budgets have reduced by £100 by using the ADS scheme. But I think more importantly, is that 60% of all ADS users say that they want to take more trips, and they feel that they're able to take more trips because of the reduced cost. Another interesting economic impact that's happened over the last 10 years is that flight capacity on eligible routes has increased by 20%. And interestingly, on the 1st of September this year, for the first time ever, we have two different airline companies going head-to-head on some of the routes, which is bringing a lot of price elasticity or whatever into the whole mix here, because they're competing against each other, so that the market is operating. Both airlines are members of the ADS scheme, so but for a consumer's point of view, what you're able to do is shop around now. It used to be one airline, Flybe, that was operating flights in these remote and rural areas. Now you've got Flybe and you've got Loganair. So again, lots more options to reduce the costs. Now, if you speak to the airlines, they'll say, well, we've increased our capacity because that was our business strategy. But I think that it would be it's pretty reasonable to surmise that without the ADS scheme, you would not have seen this increase in capacity, because more people are flying because of the ADS scheme. And finally, 70% of ADS users across all regions strongly agreed with the statement that the ADS has had a positive impact
on improving access to important services. So again, getting back to that feel-good factor, people feel that that their lives have improved through the introduction of the ADS. Just a bit of a spider diagram there, just to show the different areas and how people perceive that it's had a good impact on accessing important services. And you see Islay and Jura down there, which are the most remote and very small islands, small populations. They've seen a huge difference to their lives in terms of since the ADS has been introduced. And also, I think this is one of the most important slides, but the percentage of people agreeing that ADS has had a significant impact on making their communities a better place to live. And that's really what it's all about, because if we can't help retain people in their remote communities, then then businesses, the economy, and the entire community will suffer. The knowledge that getting out of the community to access services, shopping, meet family and friends, it's not going to be a financial burden is really important. So it's really important for the whole economy that the ADS scheme is in operation. Okay, so I'm going to come to my conclusions now. I think you can see from the statistics there that the air discount scheme has had a significant impact on the lives of ordinary people living in the most remote and peripheral areas in the Highlands and Isles of Scotland. All forms of connectivity are particularly important to attracting and retaining young people. And young people, whatever economy you are in, wherever you are in the world, are the future lifeblood of your economy. So focusing on the needs of young people and communities in remote areas is very vital. But I also caveat that by saying that reducing transport costs and improving connectivity is only part of the solution. It's a very important part of the solution. But we've also, as that young people survey said, you need good jobs, you need career progression, you need housing and so on. But if communities decline to a certain level that they're not sustainable, it's difficult to provide jobs and housing if people are leaving communities. So there needs to be a holistic package of measures. And certainly Highlands Islands Enterprise, we will continue to work with partners and government across the region to address these many issues. TAC, is that? Yes. And just to say, I'm happy for you to email me, and there's the websites for you. Okay. Take this with me, can't get that. Thank you very much, Rachel. I think you highlight the analogous challenges that these two countries face, Scotland and Iceland, and I think that we have a lot to learn from you, and I was especially fond of the picture that you put up here where you were sort of highlighting the reasons why people use the ADS. If I was to draw a thread through the previous talks in the first section, you hit a home run on that. I think everybody was talking about visiting family and friends. That was the primary reason, and that's exactly what you showed up here. So thank you very much. Jæja, heyrðu, þá komið að pallborðinu. Ég ætla að fá að bjóða þeim sem hafa stigið hér á stokk í fyrri umferðinni að koma hérna upp. Og hérna gjör það svo vel. Leikkonan þurfti að hlaupa, já. Já. Hér getið þið séð aðeins örlítið hvernig þetta system virkar hjá okkur. Það er sem settar inn spurningar og svo er þetta kjósum þær. Og við höfum ekkert rosalega mikinn tíma. Ég veit að einhverjir að fara á annan fundekstur út í bæ 4:00. En við ætlum að byrja á efstu spurningunum og spyrja svona koll og kolli á meðan við höfum tíma. Já. Viltu sjá spurningun? Já. Pælingi með þessari var flytja Egilsstaði 45 mínútur.
Já. Ef það einhverja spurningar hérna út í sala blöðum, þá endilega komið þeim til mín. Eigum við ekki bara að vinda okkur í þetta? Ég fæ svona einhverja aðstoð úr salnum eftir því sem að mig vantar það. Fyrsta eða svona svo spurning sem að kemur hér efst á blaði hvað kostar 45 mínútna innanlandsflug í Skotlandi? How much does a flight fare in Scotland that lasts 45 minutes cost? I think the comparison in that question relates to the flight route Egilsstaðir-Reykjavík. So, sure, yeah. We're gonna fix the mic and then we'll just go down the. Okay, I was looking at this fares analysis. Now you have to remember that there's different types of fares, but probably the average length of flight is probably somewhere between 45 and 55 minutes. Is this working? Yeah. Which translates to an average fare of, for return this is, would be, so a low price would be £106. Just check that is right. And a high price being £214. You'll have to convert it to the Icelandic krona. With the discount applied, that lower range ticket reduces to £70, and to £124 for the £214 ticket. Does that answer your question? Yeah, thank you very much. I don't have, what we will do, High and Scottish Government, we'll do a bit more analysis on fare pricing and length of journeys. But as I say, the average journey is about 45 to 55 minutes. Okay, great. Any questions or comments on that one? I guess the next question is also or relates to the ADS in terms of how the fare of the ADS routes has developed through the years in comparison to other flight routes in Scotland. Yeah, I mean the ADS scheme, since 2006, the ADS scheme has expanded to include airports. I mean, originally it was airports in Shetland, Western Isles, Orkney, Inverness, and Argyll and Bute. But now we've seen an expansion of the ADS scheme for eligible participants to fly to Manchester and also to Bergen in Norway. So the scheme has expanded and over the last 10 years in terms of routes. Those were not the initial routes that the Bergen and Manchester routes. Those were not in the original. In the first tranche. Yeah. Good, sir. Yeah. Can I just add to that one? So I think my primary concern would be. Hi, my name is Gylfi. My primary concern would be that lower prices for the consumer would be eaten up by higher prices by the airline. You mentioned that only a third of the airfares were eligible for the ADS scheme, so 2/3 would be on a regular price, so there would be some price sensitivity on that part. But could you please elaborate on the chance of the airlines just sucking up all the subsidies? Well, I think the ADS scheme is demand-led, and there's only a limited, pool of participants that are living in the area. I suppose, airlines have fixed costs, whatever they do, but they've tried to become more competitive over the last couple of years by having different fare structures.
The thing about the ADS is that I suppose it's quite dynamic in that you'll be. I mean, it depends when when a person is booking their ticket, they could get a very low fare or they could get a very high fare if it's a week beforehand or so on. So I don't know if I can answer your question directly. I probably need a bit more investigation, but I think as I understand it, from what I can see from people living in the communities in the air discount scheme area, they are getting significant discounts, and the airlines, now there's 2 airlines, they're promoting that quite heavily going forward. I mean, what we've seen in some of the island areas, like you have seen in Iceland, is a growth in tourism. So that's helping these other 2/3 of the 2/3 of flights that are not ADS. They're being fueled by people coming outside into the area for tourism. And I think you all agree, we need to make sure tourists pay their way. It's for the communities themselves to benefit from reduced airfares. I don't know if I've answered your question, but. Getur kannski aðeins komið inn á þetta líka. Þetta náttúrulega veltur á því bara hvernig svona útfærslu menn hafa og hvaða samkomulag menn mögulega komast að við þá sem að reka umhverfið í dag. En þarna ákveðið svona samkomulag sem að flugfélögin ganga inn í og líka ákveðið innra eftirlit sem að menn fara af stað með. Þannig að þetta veltur rosalega mikið á útfærslu, hversu stífan ramma þú setur umhverfinu til þess að skila þessu til neytendum. Góðan daginn og takk fyrir góða málstofu málefni sem mér hugleikið. Þorvaldur heiti ég, flugáhugamaður og Eyjafirði. Mér langaði bara að spurja hana Jónu, bara beinlínis með fjármunurinn á þessari hugmynd hérna innanlands sem eru 600 til 800 milljónir sem áætlaður kostnaður. Og einhver hætta á að það verið konflikt frá núverandi framlagi og samningi innanríkisráðuneytis við Isavia til að mynda innanlandskerfið sem hefur verið óbreytt það bil frá 2007 1700 milljónir, eitthvað svoleiðis árlega. Einhver hætta á að þetta verði klipið af þeim fjármunum eða hvernig fjármunun á þessari útfærslu ef við tökum skósku leiðina, hvernig það hugsað? Ég get að skjóta að sendi búðan, Ekkert mál. Eins og við setjum upp þessi spurningar og svör og annað slíkt, þá þetta bara að hugsa sér sérstak lag ofan á það sem fyrir Það bara þannig sem það hugsað. Auðvitað það svo stjórnvald að leggja línuna með það og ég gat ekki betur heyrt á framsögu ráðherra áðan en að það mikill áhugi á þessari leið. Það hins vegar alveg ljóst að það eru ákveðna flugleiðir sem að njóta ákveðna umhverfis í dag, til dæmis í formi útboðsfluga eða útboðsleiða. Og ef við myndum kippa því út, þá meðalverðið á þeim farþegum eða þeim leiðum orðið svo rosalega hátt að einhver 50% afsláttur gerir ekki neitt. Ég held að sá í skýrslu hjá Isavia, ég held að meðalverðið á flugmiða til Gjögur þyrfti að vera 193.000 ef þú tekur útboðið út. Þannig að það segir sér alveg sjálft að það ekki hægt að taka þetta öðru síðan að skoða það að þetta sé bara eitthvað sem leggst yfir allt eða þá að mögulega útboðin, ég veit ekki að það sem fyrir einhver önnur útfærsla það. Þetta snýr að neytendanum og það er svolítið mikilvægt að hafa það í huga að þarna verið að horfa á íbúana sjálfa og að þeir upplifi betra aðgengi. Þannig að kerfið þarf að laga sig að því á einhvern nátt. Bjóða einhverjum fleirum að leggja orðið í belg hvað þetta varðar. Maybe another question to Rachel concerning the time it took to develop the ADS system and how much time it took to really implement it or have it come about in full effect. I'll probably have to get back to you on that one because it's a Transport Scotland question really, but I mean there was a huge amount of political pressure
and community pressure to get this air discount scheme in place. I know that the members of the Scottish Parliament covering the Orkney, Shetland, Western Isles lobbied very hard to get this scheme into place. I think, as I'm aware, there was a lot of teething problems with the scheme to begin with, and there were a lot of lessons learned. I believe that Michael Bratcher from Transport Scotland has given you all a summary of the scheme, but in terms of the time it took to set up and the length of time it took to establish, I'm sorry, I can't tell you that. Ég hefði áhuga að spyrja þig, Rachel. Sorry. It was my Scottish English. Well, anyway, the question is that the ATS, is that the only government support on the flights? Like we have here, we have a government-supported flights. So is there any other for the most remote places? Or? Well, air passenger duty has been reduced. That's a tax. And also, there's a consultation out at the moment to actually abolish it altogether. And also, in some inter-island, like really small flights, really small islands, with very low population numbers, then there's a public service obligation. So there's a subsidy there by local authorities and government to support that particular routes as well. So there's tax, there's PSO, and there's also air discount scheme. We also, in the Northern Isles, in Orkney and Shetland, we've been very lobbying really hard to get reduced ferry fares from Shetland and Orkney to Aberdeen, because again they were quite high, and we just heard recently this year there's a mechanism being put in place by the Scottish Government to reduce ferry fares, as well as increasing the percentage discount in the air discount scheme. Já, það kannski líka hægt að spyrja bara hér hvort einhver hér geti ímyndað sig það hvað það ekki langa tíma innlega svona kerfi hér, hvað þyrfti til? Er ráðherra farinn? Já, Sælvi Reiðin Njáltröst heiti ég. Þetta þá þannig að þetta þarf að fara inn í fjárlög og sambyggjast á þinginu, og sjálfur sér útfærslan því þurfi ekki að taka náttúrulega tíma, hún þekkt. Eins og Jónas segir, öll kerfið eru til í landinu varðandi þessa hluti. Þannig að ég hugsa eftir að fjárlögin eru samþykkt og þá geti þetta verið 6 til 12 mánuðir. Þannig, but may I ask a question? Rachel, I didn't know about the flights from the area to Manchester or Bergen as a foreign flights? Well, no. People from Manchester and Bergen are not eligible. No, yeah. They're not. I need to be sure about that. That's only domestic flights. Mm-hmm. Yeah. So that's not the issue. So, okay, that was really the thought that I was thinking, but I never heard about it. So I'm good with that. Yeah. What kind of airplanes are you using there? Do you want me to use them? I suppose over the last 10 years, sort of the main types of planes are the Saab 340s, which carry about 34 passengers. But of late, because of this increased competition in the marketplace now, we're seeing all sorts of planes landing in the islands. A number of Loganair are starting to use larger planes, Saab 2000s, that take 55 passengers. The thing about because of the climate and the crosswinds, we need planes that can cope with that sort of weather. So the Saab 340s certainly they seem to operate in really quite gusty conditions. So certainly, and they're certainly more reliable. So that's I suppose the bread and butter, the mainstay of the routes are supported by Saab 340s.
There's another question for Rachel. People want to know if the ADS has received any criticism in Scotland, and then if so, by whom and why? Well, before I came up here, I spoke to Michael at Transport Scotland, and I asked him, I said, what is the future of the air discount scheme? I mean, is there any criticism? I mean, the Scottish Government did say that they wouldn't be, for budget reasons, they can't support business travel. But I have to say, I've not come across anybody, whether politician, local community person, or somebody outside the scheme that has ever criticised the ADS scheme. It is one of those schemes that's wholeheartedly supported by just about everybody in their areas. I mean, to tell us the truth, you probably have to be pretty crazy not to support it. So I think there's more or less universal support, and the chaps from Transport Scotland say it's going to continue. Well, that's an important lesson to learn here. Einhver aðra spurningar hér úr sal fyrir þeir sem sitja hér í pallborðinu, annars ætla ég að gefa þessu svona 5-10 mínútur í viðbót, og það er spurningar sem ekki rata hér út úr mínum munni, þeim verður væntanlega svarað inni á þessu ágæta þessar ágætu síðu, þessu workplace, þessu vinnustaða, þessari vinnustöð sem við settum upp. Já, gjörðu svo vel. Svona meðan menn eru að hugsa nýjar spurningar. Í þessu spurt og svarað skjali sem við settum saman fyrir þennan fund, þá eru settar upp 35 spurningar, og ein af þeim spurningum sem allavega hefur komið dálítið oft og það er rætt tengslum við mögulega gagnrýni, það er að það vilja náttúrulega allir vera mögulega undir svona áætlun. Það myndi allir vilja að svona ADS áætlun myndi gilda fyrir það. Og þetta er hugsað sem áætlun til þess að jafna ákveðin aðstöðumun, og þannig þarf maður aðeins að passa að hugsa áætlunina, því að á þeim grundvelli er hún skilgreind undir reglugerð hjá Evrópusambandinu. Þetta er til þess að jafna þennan aðstöðumun sem við erum búin að koma töluvert mikið inn á í dag, að stór hluti af þjónustu er samþjappaður á einu stað, og þangað þarf að sækja hana, og þetta er ætlað til þess að koma til móts við það að hún er ekki út um allt. Þeir sem að búa í höfuðborginu vilja endilega falla undir áætlunina, þeir eru náttúrulega bara velkomnir að flytja austur, eða norður, eða vestur, það er bara, tökum alltaf á móti fólki, þannig að það er leið til þess að komast fram hjá kerfinu, og sú leið er að flytja. Alveg hárrétt, vegna þess að okkur sem búum ekki í höfuðborginni þykir líka auðvitað ákaflega vænt höfuðborgina. This perhaps the last question for Rachel, but why were Bergen and Manchester brought into this scheme? And for you, well, the rest of you in the panel or here in the audience, is that something that could be developed here, or to have airports outside of Iceland part of the scheme that will be put in place here in Iceland? I think the reason is that as populations evolve and families and friends become more dispersed, then there are people living in the islands that do have family and friends in England. So having that route into England was really important, and also to access leisure and tourism opportunities. And I suppose the same goes for Bergen as well. There's quite close cultural ties between Norway and Shetland particularly. I think it goes back to the Second World War. So there's a lot of friends, family ties there. So
Bergen is Shetland's closest railway station. It's not Aberdeen, you know what I mean? So there's so much cultural ties there. It's intangible stuff. It's not something you can put your finger on, but it's really important for the culture and quality of life to have these access these places overseas. I just wanted to add a question to that. Are you flying then straight from the Shetlands to Bergen? Yeah, there are flights that are scheduled. I think twice a week in the summer and once in the winter to go to Bergen. And the Manchester flight, you'll need to. There's stop-offs in Kirkwall, I believe, and in Glasgow, and then on to Manchester. So it's not a direct flight. It's like a bus. You'll have to stay on, and people will get on and off at different points. But basically, the air discount scheme will take you to that fare reduction will cover the entire route from where you are in the Highlands and Islands right to Manchester. Af því að allir engir að spyrja mig neitt, þá langar mér að koma að þessu svona eins og millilandafluginu. Af hverju er það mikilvægt til dæmis líka? Þetta náttúrulega, við finnst þetta bara geggjað að þetta hafi þróast þannig að þetta færi líka út úr landi. Því að hluti af samfélagi, og það kannski samfélag sem þarf að byggja upp, og það af því að við höfum ekki náð að byggja upp fjölbreytt samfélag sem að fólki fjölgar ekki, hluta því sem fólk vill að ferðast erlendis. Og meiri að það komið sem kerfi á svona, það væri ódýrar að komast til Reykjavík til að geta komist út. Það til dæmis að búa á Egilsstöðum og hafa allavega möguleika á því sem bara fljúga til Skotlands. Það aukning á lífsgæðum. Og margir myndi alveg sætta sig við það alla þá kosti sem á Egilsstöðum eða Ísafirði eða slíkt, að það var í boði, þó þeir hefði ekki 30 möguleika eins og hér á Reykjavík, eða Reykjavík og svæðin. Þannig að þetta er bara svona einn hluti af því að búa til púsluspil sem býr til samfélag. Þannig að þegar við erum búin að koma þess á, fyrst innanlands, þá bara drífum við hitt svo líka. Can I just add one thing? The ADS scheme, the negotiations are ongoing at the moment to include students into the scheme, and students that don't live in the eligible area but study in the area, because, as I said earlier in my presentation, there's a desire to get more young people into the area and to live, work and study as well, because what we've seen is the people that if they come in to study, there's sometimes a high there's a high proportion of them that will actually end up staying in the area. So they're currently, and I believe that the Scottish Government and Transport Scotland are quite sympathetic to allowing students, but that would be the only type of population that would be, have their permanent address outside the eligible area, but would get air discount scheme. So that's going the opposite way, if you see what I mean. Mm-hmm. I don't know what you were saying. Didn't really matter. Rachel, I think I speak on behalf of everybody in this room. Thank you very much for your contribution here today. You added a very important value to this afternoon. Thank you very much, and have a safe flight back to Scotland. Ég vil þakka ykkur sem að komu hingað í dag kærlega fyrir. Þetta búið að vera afar ánægjulegur eftirmiddagur. Þakka ykkur sem að fluttu hér erindi fyrir skelega framgöngu og hvet ykkur til þess að fylgjast með inn á Facebook. Ég vil ekki bara koma þess á. Takk fyrir.